Aruba Feliz Mainta, bon bini den otro edicion di Nos Mainta, bibi directo for di nos studio principal Don Tico Kiperi, awe 24 di april. Memey di siman, nos ta desea un dushi dia. Feliz dia, colega Ivan! Feliz mainta den nomber di Smith and Dollars Coffee nos ta brinda hunto cu manera semper pa asina aki nos desea bo un dushi recepcion. Danki pa sinta na dilanti bo television pa asina aki bo por disfruta di otro edicion cu nos ta carga cu informacionnan hopi interesante cu nos kier comparti cu bo pa nos siña di nos hendenan profesional cu ta haciendo un ke otro cos cu ta cosnan pa aplaudi. Mirando e programa pawe nos a mira poco poco entrevista hopi interesante. Claro cu si, nos tin artista grandi den cas tambe awe cu nos yu. Keda keto ambo. Mi amigo stop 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 esaki ta nos brother Robertson Dor. Que viva la chuleria. Keto bay celebrando 35 aña caba 32? Aha, 30, bo a keda 35. Bon, eigenlijk e tin, e tin, mi ta kere henter su bida ta den koki kaba. 32 aña, laga mi korigiendo, mi bai tira un bista wak ta kuantu pa mi tine sigur. A mi ta kere ta mas si, pero e no ta kòrda pasobra segun mi ta di baby kaba e hòmber ke a nase ta toka, ta kanta. Eksakto, eksakto. Sigur, sigur. Nos ta bai kombersá kuné aki rato atraves di e programa ku su bunita edat di esaki ta algu di selebrá. I pa mantené awendia un banda grandi huntu, uf. Hopi trabou, shona. Hopi trabou, hopi pasenshi. Sí. Sigur, sigur, e parti di placa cu ta hunga un rol, pasobra cada musico ta cobra pa nan, pa nan trabou. No, y cada produccion, pasobra Robert a keda mantene cu e ta keda saca produccionnan nobo, e tin hopi cancion. Anto, mane bo sa, bo a bay studio awendia, dal un grabay, anto dos, tres florin, no ta hopi cen. Y atrobe no ta tur artista por a forte esaki awendia. Ke men nos ta hopi orguyoso di dje y di tur su, full su banda, pasobra tin su banda tur, tur ta artista. Nan ta fantastico. Y te awe, brother, nan ta pone respet ora nan duna presentacion. Exacto, exacto. Pero atrobe ta cos di celebra y nos lo ke comparti esaki hunto cu ne awe mainta. Si, y nos tin hopi otro invitadonan mas, shownan. Pasobra nos tini un schedule yena awe cu actividadnan cu ta na caminda tambe no. Tin actividadnan, por ehempel, e weekend akinan, tin actividadnan pa otro siman tambe, pasobra by the way, net awe otro siman nos ta liber. Sí. Nos ta liber! Sí, ta e ultimo sí, no? Ah, sí. Ta e ultimo, no? Lamentablemente. No tin mas. Lamentablemente. Sí, sí, un di e actividadnan cu nos ta conversa awe ta esun di e conferencia di mental. E conferencia di salud mental, no? Aha, sí. E organisa pa FADA, un un actividad hopi interesante tambe cu nos kier pa bo tambe sa di dje, a comprende caba cu sala ta sold out. Wow, sí. Sala ta sold Bo out. sa, esaki ta un tema hopi importante, Shona. Nos tambe ta para keto riba dje. Bo sa, ora cu Hopi bes bo ta husga hende sin sa, no, Ivan? Kon difísil e ta, por ehèmpel, un di e problemanan mental, un di nan, mi ta papia di esaki, depreshon. Esaki mi ta biba den karni propio, dor ku mi tin famia, mi bisa hopi serka di mi, sufri di esaki. Bo sa, ántes mi no tabata komprondé kon, bo sa, nos tur ta pasa den nos depnan up and down, no? Anto bo ta bisa, no, ya, bo ta yora un dos tres dia, bo tin ku let it go, bo tin ku sigui. E no ta bai asina, sho no. No ta tur hende por i tin e forsa pa hacié. P'esei awe pecha af di berdad na tur e profesionalnan eyfo cu ta brinda nan servicio, cu ta brinda sea ta priva of cu ta cay bao di respaldo, nos psicoloog, nos psiquiaternan, paso e no ta un secreto tampoco, Ivan, cu na Aruba tin hopi. Pa un isla chikito asina aki, e problema mental ta hopi grandi na Aruba y e edad ta baha bao di hobennan y ami ta bay bisa bo, no ta nada cu ami nunca Lo desea ni mi peor enemigo pa biba den experiencia kinan di depresion. Ke men, nos ta, nos tambe, no solamente luna aki, nos ta concientisa riba contra abuso di mucha, pero tambe shownan ban ta un tiki mas, tin un tiki mas comprension cu otro. Cada persona Ivan ta hiba un bataya. Nos yu no sa su bataya. Tur hende ta pone un mascara awendia den dilanti nan cara. Bo no sa kiko e ta yora, kiko e ta biba, con el a lanta mainta, con el a drumi anochi. Ke men, Tin un tiki mas comprension cu otro. Exacto. Bo sa papiando esaki a hiba mi e e momento mi ta kere cu mi tin cu hacié. Esaki ta algo hopi hopi personal. Cinco aña pasa, den luna di december, aña 2018, mi a keda detecta cu cancer. E tabata un temporada Hopi hopi pisá. 2018 december drumí na hospital na Colombia y bin bek Aruba dia 9 di januari 2019. 19, dje nan m'a pasa den e proseso di kimoterapia, hopi hopi pisá, te na luna di mei. I ku esaki mi kier a bisa dos siman pasá, ofisialmente m'a keda deklará liber Kankervrij. di kanser. Ku mi Hopi no bon. por òf mi no tin nodi di hasi ningun kontrol mas. Simplemente sigui dilanti, kuida kurpa manera ku mi keda hasié pa sinku aña. I keda Sigui gradesido. dilanti, keda gradesido, djakinan mi kier a kompartí esaki ku Pa kada bien, un di ah. bosonan ku mi sa ku ta hopi. Ta hopi ta Ta esan lucha kontra ku a di lucha ku kanser. esaki. E úniko kos ta no pèrdè speransa nunka. Papa Dios tin e último palabra. Sigui dilanti, pone bo fe. Afirmashon ta un kos sumamente importante pa bo siña, hasi i praktik'é. Hasi bo afirmashonnan. Afirmashonnan ta papia kosnan ku bo tin doló, pero no, mi no tin doló, mi ta bon, ok? Anto esei ta kosnan indirektamente ku ta traha. I algu importante, si, Iván, algu bo a bisa hopi importante. Bo fe ta e último kos ku bo ta pèrdè den bida, shano. Mi sa ku tin dianan hopi pisá i bo ta puntra, Señor, unda bo ta? Bo ta puntra, Tata, unda bo ta? Pero bo tin ku kòrda un kos, Nunka bo no mester lubida ku e ta ku bo. Ni kon difísil situashon ta, no stòp di kere den dje. Pasobra e ta bisa asta su yu ku el a pone na e krusenan, e yu a bis'é, Tata, no lubidá riba mi. E no a lubidá riba su yu. Nos ta simbolikamente su yu, pasobra ta dor di e nos a bini. E no ta lubidá riba bo. P'esei awe kualkier bataya, p'esei mi a kai menshoná, tur hende tin un bataya, shòno. No pensa pasobra ta un hende ta hari e ta alegre e no tin su bataya. E ta pasa ku mi hopi bes, nos ta para aki dilanti komo mama, komo profeshonal mi tin mi batayanan. Pero ora mi para aki dilanti nos ta hasi ku amor, pero tur hende tin su bataya. P'esei awendia mi ta bisa nunka pone bo peso riba otro hende, pasobra ya kada hende ta lastrando su propio maleta di batayanan. Ke men ban e luna aki i pa resto di aña ban tin un tiki mas komprenshon ku otro. Mi sa ku no ta tur dia ta mesun dia, tin dia mas pisá ku otro, pero dos kos nunka bon ta pèrdè, bo fe i bo gana di sigui lucha. No pèrdè. Di aki sigur mi kier a yama un danki na tur esnan ku a husga mi, pasobra nan ta ei tambe. E nan sa gusta husga un hende sin konosé, manera ku bo ta bisa, nan no ta, bo no Nan no ta konosé den bo persona, sapato, Ivan. bo no ta den bo sapato, bo no sa kiko un hende ta Bo pasando tin ku aden. laga nan i bisa Papa Dios pordoná nan pasobra nan no sa Exacto. mihor. I bo sa ki ta pasa hopi bes ora bo husga un hende? Mas dilanti, Papa Dios ta bai pone bo pasa den mes situashon. Anto e ora bo ta bisa, bo sa, mi ta sinti malu pa loke mi a hasi. No hasié. Biba bon ku bo konsenshi, hasi bon. Kada kos chikitu ku bo hasi den bida, hasi bon. Shon, esei so mi ta bisa bo, paso bon ta bin bèk pa bo. Exactamente. Bon, Ivan, nos ta kla pa kuminsá? Nos ta kla pa kuminsá. Laga nos ban un ratu asina aki riba un dia manera awe den historia. Awe nos ta 24 di aprel. Pa nos ta un placer di presenta bo edicion special aki caminda nos ta ser reconoci cu un homber cu na aña diesocho nobenta i sinku a haci e prome biahe rond di mundo den un boto di piscador. Ban wak e storia aki sumamente bunita y interesante pa nos ke comparti cu bo riba un dia manera awe den historia. Awe nos ta 24 di april. Riba un dia manera awe, e kantante Billy Paul fayesé ku edat di 81 aña despues di un lucha kontra kanser. Joshua Slocum ta bira e promé persona ku ta biaha rònt mundu den un boto pa piska. I India ta bira na 2023 e pais mas poblá di mundu, surpasando China ku pa hopi aña tabata na promé lugá. Tur esaki i mas riba un dia manera awe, 24 di aprel den historia. Joshua Slocum a nase na Nova Scotia na aña 1844. Ku edat di dieseis aña e ta subi un barko komersial ku tabata bai pa Irlanda. I e biahe aki a marka e kuminsamentu di su fasinashon pa lamá ku a dura henter su bida, eksplorando hafnan rònt mundu. I su aventuranan a keda dokumentá den un buki titulá Sailing Alone Around the World. Riba un dia manera awe, na 1895, Joshua Slocum a kuminsá su aventura saliendo for di Boston. Despues di tres aña, dos luna i dos dia e ta nabegá un trayektoria di 74.000 kilometer pasando Nova Scotia, e islanan Azores, Gibraltar, Sur Amérika, Samoa, Australia, Sur Afrika i West Indies. Riba dia 27 di yüni 1898, 3 aña despues, e ta yega bèk pa Newport, Rhode Island, despues di un biahe ekstraordinario biahando su so rònt mundu ku por poko a keda sin selebrá pa motibu di e guera hispano-amerikano ku tabata tumando lugá. Un logro remarkabel ku no solamente tabata e promé persona ku a logra e hazaña aki, pero tambe pasobra el a hasié den un boto di piskadó di 37 pia ku e mes a renobá ku hopi esfuerso. Boutis'é ku e nòmber Spray. E legendario Joshua Slocum ta keda komo un testimonio di determinashon humano, kurahe i espíritu di heroismo den eksplorashon. E ta nase dia 1 di desèmber 1934 i e ta haña su nòmber Paul Williams. Despues e ta kambi'é pa su nòmber artístiko profeshonal Billy Paul komo un kantante konmovedor, spesial pa su éksito ikono Me and Mrs. Jones. Mrs. Mrs. Jones. Riba un dia manera awe na 2016 e ta fayesé den oranan di mèrdia na su kas na Gloucester Township, New Jersey, despues di a lucha kontra kanser na su pánkreas, lagando pa historia un karera remarkabel i inolvidabel den e mundu di músika ku su bos distinto i su aktuashonnan emoshonal kombinando jazz, R&B i soul, hasiendo un di e mihor artistanan ku a sali for di Philadelphia i keda selebrá rònt mundu. Riba un dia manera awe na 2021, den oranan di anochi lat, un kandela na e hospital Ibn Al-Khatib na Baghdad, Irak, a laga por lo ménos 82 persona morto i 110 heridá. E kandela a kuminsá dor di un eksploshon di tankinan di oksígeno destiná pa pashèntnan ku Covid-19. E falta di sistema di detekshon i ekstinshon di kandela a kontribuí na e propagashon di e kandela. I hopi a muri komo resultado di e ventiladornan ku a keda kitá for di nan. E desaster a kousa un yamada pa entregá kuenta i e promé minister Mustafa Al-Kadhimi a suspendé e minister di salud Hassan Al-Tamimi e siguiente dia. Riba un dia manera awe na 2023, India a logra un logro signifikante dor di superá China komo e pais mas poblá di mundu, segun e kálkulo di poblashon di Nashonnan Uní. Esaki ta pa promé biaha for di aña 1950 ku China tabata mantené su posishon na e tòp den klasifikashon mundial di poblashon. Segun e proyekshon di Nashonnan Uní, e poblashon di India a yega 1 bion 425 mion 775 mil 850 persona, surpasando China pa promé biaha. E kresementu di poblashon di India tabata notabel, ku mas ku 1 bion hende agregá for di aña 1950. Aunke kresementu a baha, ta spera ku India lo sigui oumentá i por yega na un máksimo di 1.7 bion pa aña 2064. Di otro banda, e disminushon di e poblashon di China, su poblashon ta sigui dékadanan di polítika estrikto, ku ta kontrolá su tasa di natalidat kresiente. Medidanan manera maneho di yu úniko den e dékada di 80, ku tabata inkluí multa, aborto forsá i sterilisashon, tabata inisialmente efektivo, pero tabatin konsekuensianan no deseá. E pais awor ta enfrentando un poblashon ku ta birando bieu i un desekilibrio severo den sekso, ku hòmbernan surpasando e muhernan ku 32 mion. E esfuerso resiente pa insentivá pa nasementu tin un éksito limitá. I ta proyektá ku e poblashon chines lo baha ku kasi 10% den e próksimo 2 dékada. Na fin di e siglo aki, e poblashon di China por baha te na ménos di 1 bion. Den nos parti di informacion tambe nos tin pa bo, diadomingo tras di lomba a tuma lugar e evento tan anticipa na Hulanda bou di Rubianonan, esta e Arubadag. Un grupo grandi di bishitante a presenta na Broodfabriek pa asina celebra e evento aki, na unda por a disfruta di cumindanan crioyo, productonan conoci di Aruba y sin laga afo e dushi musica cu a forma parti di e cultura Rubiano. Team di Telearuba na Hulanda a transmiti e evento aki bibo y directo durante ocho ora largo pa asina trece e momentonan cu a haci Arubadag un exito un biaha mas. Siguientemente nos haci un recap di Arubadag 2024. Ku henter mi alma, ku henter mi bida, asina mi ta hiba melodia den tur skina. I tur mi kosecha ta pa bo ke ta di mi, i mi por lubida di unda mi mes ta bini. Si bo mira nan a bon be trata mi hendenan. Si bo ten un dande zona por ahí ta mi hendenan. Si bo mira nan wowo chines ta mi hendenan. Chapi bari ku kachu zona ya bo sa ta mi hendenan. Divisa un bachi bachi di kon ta mi hendenan. Si bo ten bo dushi si mata ta mi hendenan. Si bo wana wapu mailon esei ta mi hendenan. Si bo mira nan a bon be trata mi hendenan. Si alguien te dice que lo que ta mi hendenan. Si nan bisa bo sak pase ta mi hendenan. Si bo mira nan kolo inchan ta mi hendenan. Yanche corner beiten tambe ta mi hendenan. Si bo mira nan sente sente ta mi hendenan. Dia di rincon cu guapa meta mi hendenan. Subi serita marupa hunga wegui dos A busca pa fil baña, a busca pa fil bancaya. Ma wabo ta groove den raya, ma wabo ta move mandaya. Ba move, ba move duro, no move, no move slap. Ba move, ba move duro, aki no tin nada di wak paso ta. Trepate, mama, trepate. Trepate, mama, trepate. Trepate, mama, trepate. Trepate, mama, trepate. Hopi carne y mi cu hamber a la parilla, wel di tin saus pe. Hopi carne y mi cu hamber a la parilla, wel di tin saus pe. Trepate, mama, trepate. Trepate, mama, trepate. Trepate, mama, trepate. Trepate, mama, trepate. Mira con e ta move, wak con e ta move. Mira con e ta move, wak con e ta move. Ay, esta bon, m'a mira un bonbon. Esta bon, ay mi corazon. Mi ta mal sota, su frente mal muha. Mi cabes ta mal bruha, tin con ke penetra. Ba move, ba move duro, no move, no move slap. Ba move, ba move duro, aki no tin nada di wak paso ta. Trepate, mama, trepate. Trepate, mama, trepate. Trepate, mama, trepate. Trepate, mama, trepate. Hopi carne y mi cu hamber a la parilla, wel di tin saus. Y nos ta continua cu mas informacion. Den fin di siman a tuma lugar e di shete edicion di un evento mountain bike. 12 ora rond di Aruba aki. Na Cero Cristal, mas di 300 participante a join e evento aki den un careranan cu a cuminsa 12 or di merdia en punto. Ya, nos a forma parti awor akinan di un komishon di 12 hours ya pa shete aña largo kaba. Sumamente satisfecho pa con el a bay e aña aki, esaki ta dos aña consecutivo cu nos ta haci aki na Cero Cristal. Nos a haya un bon tereno y apart di esey ciclistanan ta hopi contento cu e cambio cu nos a haci pa cu esaki. 12 ora no ta nada facil, pasobra bia aki nace 12 ora y merdia te cu 12 ora di anochi. E ta ta un experiencia di aña pasa caba, ya 12 ora, esey ta nos clima, kico pa haci. Pero e acogida cu nos a haya ta enorme e aña aki. Nos tin un team grandi para atras di esaki cu nan a traha cuerpo y alma. Eigenlijk aña pasa caba nos a cuminsa cu esaki. E shete aña caba nos ta bezig cu esaki y sumamente contento danki na nos sponsornan cu a haci esaki posibel, na nos ciclistanan cu tambe ta support esaki y sin duda cu otro aña nos lo tey un biaha mas. E aña aki nos a kibra un record. Nos a yega na 300 siklista, esei ta inkluí e kidsnan tambe. Aña pasá tabata mas o ménos 48 tim, anto e aña aki nos a sera 53 tim. Ke men e akohida ta biniendo hopi bon mes i manera mi a bisa nos ta super super kontento kon esaki a bai i otro aña nos ta kla p'e atrobe. E ta 12 ora largo, e ta kaba 12 ora awenochi. Tim di dos, tim di kuater, tim di seis por partisipá. E ta na Seri Cristal. Bunita organisacion cu a organisa esaki palabra di pabien. Ainda tur ta coriendo. Nos lo bay bek en awe nochi tambe. Nos tin nos sponsornan grandi, nos tin Triple A, nos tin Enea, nos tin Heineken tambe para mi no kier faya ayun di bisa niun, nan tambe a support nos super bon pa cu esaki. Y sin duda otro aña manera mi a bisa cu nos stay atrobe. Mesun caminda. Pa riconan chikito cu semper ta pasa cu bo tin cu bay drecha. Nos a cambia eigenlijk tambe e settings e aña aki. Nos a wak cu la pega un rato, pero ya, ta conan cu atrobe cu nos a haya feedback di e ciclistanan, anto ta conan cu nos por traha riba nan pa otro aña. Medio ta informá awe djarason 24 di aprel ku nos tempu ta parsialmente i tin momento ku hopi nublá, pero generalmente esaki ta keda poko seku. Den oranan di awe mardugá di mainta tabatin bastante nubia ku a bini for di direkshon di Venezuela i a pasa riba nos isla pasa bai, pa asina ki entre awe ku mañan e tempu aki lo keda un tiki asina aki. Biento ta swak te moderá i ta varia di direkshon entre pariba i un poko for di nort ku forsa di biento entre 26 ku 32 kilometer pa ora i den ráfaga esaki por pik 50 kilometer pa ora. E situashon general pa e siguiente dos dianan aki no ta spera muchu kambio den nos tempu i tin un disturbio na nivel mediano di atmósfera ku ta move poko poko. Esaki ta duna un poko chèns pa trese un poko humedat Pa nos region y esaki durante e dianan aki lo ta un poco chens pa un yobida cu mester pone tiki acerca tambe cu e ta favorabel pa tin actividadnan di lamper cu strena. E combinacion di biento ta swak y e humido ta halto y lo trece e sensacion di calor un poco mas halto cu normal. Ta spera durante curso di e dia aki cu e temperatura lo varia entre 33 pa 38 grado Celsius. E bon ta cu nos lo ta bastante nublá y por aliviá e dia rayonan skerpi y cayente di solo. Como informacion di e stof di Sahara pa awe y henter e fin di siman aki lo bay ta un molester pa visibilidad y ta haciendo cu nos calidad di aire ta un poco pober. Sigur un yamada ta bai na tur ku ta sufri di alergia di stòf òf pa problemanan respiratorio pa tene kuenta i ta posibel keda mas tantu paden. Kondishon di laman na kosta zùit ta trankil ku olanan entre un ku dos pia, na e kosta pabou for di nos hotèlnan chikitu te rònt di Westpunt laman ku olanan di entre dos pa tres pia. Solo ta baha awe djarason seis or i 53 i ta sali bèk mañana mainta seis or i 22. Ku asina aki tambe den nomber di The Specialist nos ta desea bo un felis mainta. Nos ta bai kontinuá ku nos invitadonan pa awe. Nos promé guest nos tin kombersá kuné ta Robert Jandar. Djis ora nos ta bèk. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku Hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data. Giranan, bueltanan y momentonan decisivo di bida, RBC. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Like many women over 40, I'm starting to get more dark spots. That's crazy. New Bright Reveal Dark Spot Routine by L'Oreal Paris. Step 1 Fade the look of all types of dark spots. Step 2 Protect paired together, dark spots less visible in just one week. New Bright Reveal Niacinamide Serum and Daily SPF 50. We're worth it. Y nos ta back pa nos continua cu nos siguiente parti di nos programa cu ta caminda nos ta habri porta pa nos invitadonan pa e dia di awe. Y un di nan ta un gran amigo personal pa hopi aña, Robert Jandor. Robert, bon dia. Bon dia Ivan, bon dia Bon bini den e programa, pa nos ta un placer di tin bo un rato cerca nos. Sin mira for e hecho di un amistad hopi, hopi, hopi aña. Unico. Unico. Nos ta mira otro tur dia, tur ora, pero nos ta tende di otro. Awendia tecnologia ta haci cu bo tin leu leu bo ta topa di, ey, mi wak e muchacho aki ta na bida. Con ta Robert? Bon bini. Pabien, 32 aña La Nueva Fuerza. Pero di e 32 aña di Hopi mas cu a bay mas atras, Los Juveniles, La Nueva Fuerza, cu mi ta corda, despues pa bay San Domingo, pa bira grandi ya nan, hunto cu Los Hijos del Rey. Los Hijos del Rey, y enzovoorts. Y Johnny Ventura. Grandi. Bueno, Ivan, e placer pa mi ta aki nan, naturalmente, danki pa e entrevista y sigur 32 aña di Solo Banda Show. Ya, e ta Robert y su Solo Banda Show, despues a bira Solo Banda Show, otro ta Solo Banda, e muchanan mes bo sa nan ta invita, e e e dichonan three, two, one, solo, bo sa hala un banda, ta Solo Banda, bo sa e kosnan a bira partinan ku Solo Banda haya varios nomber asina ku nos mes e musiconan ta bisa. Pero 32 aña, Den bida tur kos no ta fácil. E ta den músika tambe, ya. Pero mi ta bisa ata nos a logra 32 aña, ya. I mi ta kontento, mi ta agradesido na tur e músikonan ku a kuminsá ku mi, ya, i ku hopi di nan no ta ei mas, pero e e tur ku manera mi a siña e kos internashonal, ami ta mi ta bisa gewoon agradesido di tur esnan ku a bai. Esnan ku tei, ya, tur mi ta bisa nan danki. Pa tòg nan nos ta traha. Pero bo sa e bunita ta di Solo Banda Show? Solo Banda Show tin manera un magneet. E tin un magneet pasobra kada bes manera si mi toka un konsierto, Ivan, un músiko bieu di mi ku no ta toka mas ku mi ta bisa mi, Robert, Laga mi toca un cancion cu bo. Djis pa e ta cu nos den aha. Pero e no ta bay pa drenta den e concierto. E e kier ta parti di Solo Banda e momento. Y tin bes mi sa hacié, mi sa bo sa kico wel bin bin toca un cancion. Ya? Y enton nan ta sinti nan me contento. Claro, claro. Y ora falta un musico cu bira malo o asina, mi ta yama un di nan, Ey, kibo tin? Nada. Ey bin toca mañan cu mi pasobra tal e ta malo e no por bin. Di biaha na ta. Na cuminsamento di e show ami cu Xiomara a comenta cu ta un mantene un banda cu nuebe, dies, diesdos integrante. Cuanto integrante boso ta? Nos ta diesdos. Diesdos? Y mas mas e hendenan cu ta traha rond e boto diescuatro ongeveer. Exactamente. Pa mantene awendia un banda grandi asina aki riba pia no ta facil. No. Pero un cos cu nos a gosa di bo, bo a mantene, mescos mi ta bisa esaki temper, Claudius, tin su repertorio, e tin su forma, e su estilo, E no cambia pa nada. Esey ta su estilo. Esey ta bon. A pesar cu tempo ta bay, pero e ta keda riba su estilo. Esey ta bon. Robert, mesun cos. Y bo tin un Tsunami, y bo tin otronan cu ta tambe tin nan estilo, y nan no tampoco no ta cambia nan estilo. Dus esey ta trece un balance hopi grandi. Kico bo mes ta opina di e estilo cu bo tin cu ta fit awendia den nos comunidad? Pasobra mi ta bisa Ivan, m'a lanta den un sistema, anto m'a traha riba e sistema ey. I si mi e a mira ku e progreso i e éksito di mi ta einan, mi ta mantené. Anto mi a siña, mi semper mi tin ku bisa e bida internashonal pasobra e FJFO mi a siña hopi tambe. Anto mi a wòrdu bisá un biaha pa un empresario i ta ta doño di Los Hijos del Rey e tempu ei, e ta bisa mi, si te pegaste por ahí, sigue por ahí. Bo a komprondé? Si bo kambi'é, bo a koyawa. Bo a komprondé? I ami tin un estilo ku manera nos bisa manera den karnaval. Tur hende sa ku Robert su sistema, Solo Banda Show, mi pa mi ta wak, mi ta skucha un kansion, un road march, mi ta yama pasobra den karnaval nos tin tur derecho i deber di toka kansion di otro. Korekto. No? Aha, pasobra na, i e hendenan ta pidi bo. Entonces manera mi ta yama Rimbert di Tsunami, mi bis'é, Rimbert, manda mi e piesa di bo esei, mi ta gust'é. E ta mand'é pa mi, ya. Mi ta, i mi ta kos. Pero ki ta pasa? Anto tin bes mester bisa mi, aha, mi sa ku bo ta bai kambi'é. Pero ta lógiko. Paso. No, pero e ta name den den joke, no? Sí, Den sí, joke, pero, sí. pero ta, e ta un lógiko ku bo ta kambi'é den bo, den bo estilo. Exacto, mi estilo. Anto mi ta hasi asina. I nan ta keda kontento. I nan ta bisa, ey, skucha kon Robert a hasié. Ya? Pasobra mi ta hasié na mi manera, paso mi tin ku zona Solo Banda Show. Mi no por zona Tsunami. Kisas hopi hende no sa kon e nòmber ki a bini. Ta interesante nos tende 32 aña pasá kon ba sali for di Abo ta juvenil. kòrda? Ami sa. Pero mi ke pa abo kont'é bo. Solo Banda Show, dikon e nòmber aki? Solo Banda Show a nase na tur hende la mi bai biaha mi ta mama mand'é skibié bis'é pabien el a kontestá. El a kontestá? E ta na bida? Sí, el a kontestá, el a kontestá. Kontá nos amigo. Tur hende ta kòrda Frans Solonier. Frans Solonier. Aha, anto nan tabata yam'é Mister Solo. Ya Bright Ideas bo mes a traha kuné de Radio Carino bo konosé tur e kosnan. Anto mi ta kòrda tabata un fin di aña nos nos tabata huntu na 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 e e e e e na Radio Carina e bounan anto bo sa tin un programa espesial 31. Anto ami ke bin Aruba bo sa mi ta ta gusta pasobra mi hopi traha hopi den studio di grabashon mi bida ta ta hopi den studio di grabashon fe tempu ku mi a yega di dos siman ya mi a kuminsá graba te ora mi a bin Aruba bèk. na Santo Domingo. Anto, nos a bira parti di e musiconan den studio. Anto, m'a keda cu e cos. Ora mi ta wak mane un waya ebou, m'a bai, m'a hala e waya. Eh, m'a wak un cos. Mi porque bo, paki bo no ta pone mic asina? Bo sa, p'e experiencia di trabou. Experiencia cu bo tin. Aha. Anto, loga, mi ta corda bo di, oh, Robert ta kinan ta yuda nos hala waya, ke cone. Bo sa, un cos, joke mane nos ta, nos ta papia. Loga Frans na su cas. E ke men, el a scucha ora bo a bisa, e di, No, pero dikon Robert ta traha mei nan ke kone, pero e ta un gusto E ta parti di bo. Aha. Sí, sí. El a, el a, el a, el a bisti su sapato, lo cosa, el a bin. El a yega y di ku mi, ey, mi tende aki, mi tin ku papia ku bo. Di, awe ta nase Robert y su solo banda show. Dje dia ey, eynan nos a kuminsá poko poko bira pa aki, bira pa aya. Anto e ora mi puntra, pero dikon solo banda show? I dikon mi pasó dor ku no tin mi mester solo. Anto e kament Robert i su solo banda show. Sí, e ta bin di un di su nomber, no? Solognier. Solognier. Korekto. Aha. Anto mester solo. E na e ko kuminsá i despues, oke ya, e mester a bai Hulanda, el a hasi otro kambio di su trabou, di su bida ku su konan. Anto el a bisa mi, Robert, e abo sigui ku e banda. I m'a sigui kuné. I sigui kuné. M'a sigui kuné te awe. Ruman, bo mes sa tempu televishon ta kore i nos ke sa mas di bo. Resientemente Los Laga Bai a yega na un punto final di henter bo presentashon ku nan i e eksistensia tambe di e grupo Los Laga Bai òf Los Laga Bai lo kontinuá? No, nan ta kontinuá. Nan lo kontinuá ku un otro banda. Si. Loke pasa ta tin bes rápidamente mi bisa wak Emil de Cuba, John Fingal, Harold Pereira, tur e hendenan, e señora di Emil. E tempo ei ta nan a kuminsá. Korekto. Ban Kanaden, sa, e tempo ei mi ta na San Domingo, ni na Aruba mi ta. Anto, kiko a pasa ku nan a lanta e grupo awor, mi ta bisa, Ivan, nos tur ta bira grandi. Ya, despues Emil ta pas'é pa su yu, despues e kosnan, i i kada ken ku a bon su yu mete un trabou asina duru. Anto, ta yega un tempo ku bo ta bisa, hey, hallo, ha, mi ta mi ta kansá. Ya, despues Joanne ta tuma den, ah, anto kon nan ta bai sigui, efo tambe kompetensia ta grandi, kon ku mir'é. Anto e ta sigui. Pero nan a bisa kiko nan hasi, nan ta sigui si of no. Nan yega 40 aña. 40 aña. 40. Ta hopi, Ivan. Ya? Anto nan a bisa kiko nos ta hasi, nos ta sigui of nos ta stop. Nan kier a stop. Nan kier a stop. Despues, imagina bo, nan bin papia ku mi ora nos ta koi zonido bek. Nos ta reuni prome, pero ora mi ta koi zonido pa nos toke karnaval, E, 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 e ta, nan a bisa kami bisa mi, Robert, warda. No tuma e desishon ainda, pasobra mi a bisa, ay, ok, ora mi, mi ta stop. I ta 29 aña. Nan di no. Hopi bas di nan a bisa, no, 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 nos ta sigui. Nan a tuma e desishon ku nan ta sigui. Entonces e ora ei, por sierto, Den dina ki mes nos tin reunion. Ok, ok. Aha. Tin chance ku ta sigui ainda? No, e ta sigui. No, tur kos ta ok. Tur kos ta ok. Esei ta pa e pueblo sa, tur kos ta ok i nos ta bai ku 30 aña ku los ta bai. Imagina bo. 30 aña, solo banda show. No kita hendenan ku no a komprende bo. Solo banda show lo ta hunto ku Los Laga Bai pa e siguiente karnaval? Eksaktamente pasobra e ta bira di 30 aña ku Los Laga Bai. Primisi no? Primisi, bo no ta sa. Si. Esaki ta bal un invitashon un bia mas, pa nos papia mas. Sigur. Sigur sigur. E tremendo. Robert, bo mesa. Di e forma aki nos kier a felisita bo. Danki. Ku bo grupo, ku bo señora, bo yunan, bo famia kompleto, tur esnan ku a apoya bo. Hopi hopi éxito, ok? Danki Ivan. Hopi éxito. Nos ta bai continua cu mucho mas. Nos ta bai pa un segmento nobo cu nos tin den espacio. Esaki ta bai bira e chispa di informacion di compania NV Elmar. Adelante. Nos ta kinan bek pa nos kontinuá ku e programa Nos Mainta i pa nos ta un plaser di tin awe nos kompania di distribushon di koriente NV Elmar huntu ku nos. Kaminda for di awe nos ta kuminsá ku un kantidat di informashonnan ku loke nos pueblo ta pidi p'e. Un segmento nobo ku ta bay yama Chispa di Informashon. Pa nos ta un placer di introduci Jonathan cu ta den e parti tecnico y nos tin Audrey cu ta den e parti di administrativo cu asina aki ta duna nos tur informacion. Audrey, danki pa acepta e invitacion pa nos y danki pa forma parti di e edicion di nos mainta cu ta asina importante pa nos por sigui suministra nos hendenan cu informacion corecto. Sigur, nos ta contento ami cu Jonah pa ta presente awe cerca Ivan na nos mainta pa asina nos por lansa nos segmento nobo Chispa di Informacion. Unda ku un bes pa luna Elmar lo kompartí informashon al kaso pa asina por kontestá preguntanan di e komunidat. Eksaktamente. Kon di unda a sali e idea di hasi esaki? E demanda a bira asina pa hasi esaki? Sigur riba social media, en spesífiko Facebook, kontinuamente nos ta haya pregunta i nos ta kontestá tur, pero e ora nos a disidí pa hasi algu mas pa yega na mas di e komunidat via un segmento na Nos Mainta ku nos por kontestá preguntanan aki na un eskala mas grandi. Papiando di esaki, nos ta bai kuminsá ku e parti di pariba, nos ta bin pabou, nos ta kuminsá na San Nicolas, un plan di aselerá e informashon, aselerashon di koriente. Kiko e plan aki ta enserá? Nos ta pasa pa Jonathan ku ta konta nos un poko mas esaki. Felis mainta, korekto. Esei nos a inisiá luna pasá. Nos tin aktualmente un plan di mantenshon aselerá. Pakiko aselerá? Último añanan nos a ripará ku e grid ta ekspandiendo masha hopi mes. Tin hopi hopi klientenan nobo, hopi trafohuizen nobo, hopi negoshi, hopi kondominiums ta biniendo. I pa no laga e mantenshon kai atras nos a disidí pa forma un tim pa por por hasi e parti mantenshon aselerá. Aktualmente nos tin en prinsipio tres sekshon di e plan enanan. Un di nan ta shete stashonnan prinsipal ku nos tin rònt di Aruba. E di dos sekshon ta ongeveer mil trafohuizennan, te men e kasitanan di koriente, manera nan ta yam'el. E di tres ta tur e polesnan, tur e palo di lusnan ku nan ekipo di voltahe halto, voltahe abou i e transformernan. E parti mantenshon den e trafohuisnan grandi òf e substationnan prinsipal, nos ta e prosedura ta ku nos ta sak'é for di servisio sin niun kliente por a ripará ku koriente bai. Esei ta fásil pasobra nos ta kohe karga di un substation prinsipal anto shift'e pa un otro. Pa e i nos tin hendenan spesialisá ta bin hasi eseinan tur aña. E importante ora bo ta papia esaki ta kaminda ku e pueblo ta bai reakshoná ta ora koriente bai. Korekto. Anto manera ku bo a kabi bisa bo ta purba hasi esaki sin niun hende ripará mes. Pero kon garantisá òf ki ta e garantia ku esaki lo bai sosodé segun boso plan? No, korekto. E manera mi a menshoná e sekshon einan yun hende, yun kliente di Elmar ta ripará ku esei ta going on. Pa e di dos sekshon ku ta mas serka di e kliente, ku ta e trafohuis òf e kasitanan di koriente i e polnan, esei sí nos tin ku kita koriente, lamentablemente pa pa e parti siguridat di nos trahadónan, tur e téknikonan einan. Anto bra esei sí kontinuamente nos ta informá e kliente anto bra kita e koriente ora pa nos téknikonan por traha na un manera sigur. Ora di kita koriente ta hopi importante pa e boso klientenan, e konsumidor ta na altura ku esaki ta bai tuma lugar. Den ki forma ta bai hasi esaki pa tur hende ta konsiente ku bo sa entre tal ora pa tal ora esaki ta tuma lugar i di biaha den mes ora sea pakiko e ta tuma tin biaha ocho ora di trabou. E plan di mantenshon ta importante pa nos realisá, pasobra esaki ta garantisá un suministro di koriente i tambe e stabilidat di e suministro di koriente, no. Esaki ta benefisiá nos i henter e komunidat ku nos ta ehersé e trabounan aki. Den kaso ku nos tin ku interumpí koriente, manera John a bisa, mas serka bo yega di e kas, ta keda, no ta keda un opshon ku bo tin ku interumpí koriente. Por ehèmpel na e palo di lus ku ta serka di un kas ku si nos kasi trabou na dje. Esa, pa ku esaki nos ta informá nos klientenan. Ora ku e ta ménos ku shen parsela, nos ta parti, nos ta yama e uitschakelberichten, nos ta partié na kas. Nos klientenan ta kustumbrá ku esaki, pero den kaso ku e ta riba shen parsela, nos ta usa e ora e rekursonan di media. Nos ta informá nos komunidat via social media, Facebook ku Instagram, korant i radio. Pero prinsipalmente bo lo por bishitá e wèpsait di Elmar, www.elmar.aw, anto e promé página tin un sekshon ku ta yama Plant Maintenance Work. Anto einan bo por mira tur e lista di adrèsnan i e siguiente trabounan ku lo wòrdu realisá pa asina bo ta informá dikon di esaki. Nos ta haña un pregunta hopi bes dikon nos ta interupí koriente pa ocho ora. Jonah, lo ta bon pa nos elaborá? Korekto, manera mi a menshoná promé, e parti seguridat ta hopi importante pa nos komo Elmar, pa nos téknikonan ta sigur. E prosedura normal ta ku e supervisornan ta bai anto bra kita e koriente, make sure ku e koriente ta kitá, anto bra pasobra e hendenan no por traha den e trafohuis ku e koriente ta poni, ke ta un peliger. Anto nos a pone ekiponan di seguridat visibel ku e téknikonan por wak ku nan ta safe pa por hasi e trabou. Anto esei ta tuma tempu, anto banda di esei tambe ora di hasi mantenshon nos ta hasi kompletamente den e trafohuis. Nos tin ekiponan di voltahe haltu, ke nos ta yama e switchgear òf e switch di diesdos mil volt. Nos tin banda di dje tambe e transformer ku ta kohe e voltahe di 12.000 bah'é pa 220, 127 220 pa e kliente. Anto plus tambe e parti sivil, ban bisa nos tin un parti wire mesh ku nos tin ku pone anto kambi'el pa kualkier bestia no drenta den e trafohuis ku no mester ta eidenan. Anto tur esei ta sosodé durante e lapso di e oranan i awor aki nan tambe ku nos ta bezig ku e parti di smart meter, nos ta poniendo tambe na un smart meter pa tur e transformernan. Kiko e benefisio ta di di esei ta ku nos ta midi e kalidat di koriente ku nos ta bezig ta duna e buurt òf e wijk. Tambe ora sosodé algu, ban bisa un koriente a bai, Nos tin un sistema outomatisá ku nos ta nos ta por visualisá presismente unda e koriente bai. Kiko esei ta hasi ku nos ta wòrdu notifiká mas lihé, nos por ataká e problema mas lihé, anto e kliente ta bai ta sin koriente mas kòrtiku, ke ménos tempu. Esei nos ta eminá den un futuro ku si algo pasa ku ku e trafo es ku koriente a bai, hasi e e parti e komo ta bisa e parti fastioso pa e kliente sin koriente mas kòrtiku posibel, e efekto einan. Mirando e mantenshon ku ta tumando lugar, e parti tékniko un rato ainda ta tumando lugar, ta idea tambe pa modernis'é, pa upgrade e ret pa ku e parti di mantenshon aki? Korekto, wak e modernisashon nos ta poniendo mas sensorsnan, ke men un di un di nan ta smart meter. Tambe ekiponan tambe nos ta semper kontinuamente buska e lokual ku ta mas moderno den regio i tambe ban bisa na Merka òf Hulanda ku nos por tambe hinka den den nos ret pa por den un futuro por predict un un storing. Anto esei nos ta yegando na djele anto pa uiteindelijk afecta e cliente lo minimo posibel. Sirve di tempu. Bueno, asina ki poko poko nos ta bai ta informando bo kada biaha un be pa luna, manera ku nos ta bisa den prinsipio, e chispa di informashon di parti NV Elmar. Hopi hopi danki, pasobra importante ta pa nos konsumidornan di koriente ta bon informá kiko ta sosodé. Mi kere yama bo hopi danki pa esaki i tambe na bo Audrey pa ku e segmento spesial aki ta hopi importante. Sí, sigur. Danki Ivan. Lo ta, nos ta contento cu nos a haya oportunidad pa informa e comunidad especifico di San Nicolas cu nos ta acelerando e plan di mantencion y pa spera esaki y e cooperacion tambe. Exactamente. Y nos ta cera e parti aki, djis nos ta bek cu mucho mas den Nos Mainta. Hopi nice mes nos segmentonan tambe ku nos tin edukativo no, nos semper ta purba di krea segmentonan pa informa bo, eduka bo i entretene bo, esei ta nos mainta. Bueno, pa awe nos tin un invitado speshal pasobra djaluna nos a papia di djele tambe aki den den nos mainta, tabata Earth Day, Nos ta yam'el e mundu, pero ta Earth Day. Anto esaki a wòrdu selebrá den tur su forma, vooral ku un programa largu, ekstenso di ful un siman largu, entre otro ku diferente partnersnan den e tema akinan di Earth Day. Biblioteka Nashonal tabata anfitrion i ta anfitrion ainda di diferente aktividatnan relashoná ku esaki. E aña aki tin temanan speshal i spesífiko. P'esei Ronnie awe ta huntu ku nos, mi ta gradisiel e tambe pa nos kombersá un poko kon a bai desde djaluna ku e apertura akinan di eventonan i diferente lecturesnan ku ta tumando lugá bai te ku mañan djaweps nos ta bai tin otro aktividat. Ronnie felis dia. Felis dia i danki pa e oportunidat atrobe na e programa prestigioso aki unda ku mi sa tin un oudiensia basta grandi. Dus akinan mi t'ei pa duna mas informashon tokante e di djesun Simposio Edukativo di Sostenibilidat Aruba binti 24 di Biblioteka Nacional Aruba ku djaluna ka pasa tabata e apertura ofisial na Biblioteca Nacional unda nos tabata tin La Salle Colegio Mavo como e scol invitado y nos tabata tin diferente, nos tabata tin oradornan tambe cu a duna nan presentacion magnifico cu e aña aki e tema ta Let's Plant, Ban Planta, y e ta basa ariba e Sustainable Development Goal number diesinco cu ta e plantamento di United Nations. Anto nos a pensa cu e ta Life on Land, SDG diesinco. Nos a pensa pakico ta importante pasobra nos tur sa con mundo a pasa den e pandemia devastador y na Aruba cu ta parti di mundo unda nos a sinti e efectonan tambe devastador hunto cu mundo a shut down y cuminda a bira scars. Anto aki nan tabata un wake up call pa Aruba pa nos bisa hey, nos tambe tin cu cuminsa planta mas y depende menos di cuminda cu ta bin di exterior pa nos no muri hamber ki nan, pasobra corda bon, Xiomara, Aruba ta un di e islanan segun ami pa e grandura di e isla cu e habitantenan cu nos tin ta e isla mas pobla na mundo, sey ke men cu nos mester cuminsa planta. I nos mester skucha naturalmente di e ekspertonan riba e tereno aki i un di e ekspertonan ta Departamento di Agrikultura, Kria i Peska Santa Rosa, ku by the way ta mi bisiña na Piedra Plat. I Santa Rosa ta un di e partnernan di Biblioteka Nacional Aruba ku a organisá e simposio magnífiko aki ku nos a organisá tur aña. I esaki ta interesante pasobra boso nan a invitá skol, kual ku ta den man di e muchanan dia di mañan tambe pa planta. Tin entrepreneursnan ku a lanta ku tin negoshinan awendia full organic ku diferente produktonan ku ta wòrdu plantá na Aruba. Un di nan magosa òf tin vários produkto den supermarket ku mi mes ta aportá na nos lokalnan ku tin nan propio kunukunan, kual ku awendia bo ta haya hopi produkto. Algun di nan ku ami ta gusta masha hopi, por ehèmpel arugula ku ta wòrdu plantá na Aruba. Bo tin nos propio lechuga ku ta wòrdu plantá na Aruba. I asina mi por menshoná hopi produktonan mas ku bo ta wak ku bo por asta biba di dje awendia, Ronnie. E no ta un kos ku bo ta bai eksportá, pero sigur pa e poblashon di nos manera bo ta menshoná, e kantidat di konsumidornan sí tin tin espasio p'e, Ronnie. Xiomara a dal riba e cabes di clabo eigenlijk, pasobra nos tur sa ya cua Arubiano no tin famia of famianan cu tawata cunukero, mi mes mi famianan pa parti di mi defunto mama tawata cunukeronan na Cerro Pita, Piedra Plat, anto e tradicion ey bo pensamento, bo recuerdonan ta sigui cu nos. Tambe nos tin, manera mi a menciona awor y caba, Santa Rosa, nos a lanta den e ambiente di Santa Rosa di Cunucu, cu unda señor Daniel Leo a a cuminsa cu nele y awor ki nan nan ta sigui cu nele bou di e maneho dinamico, mi tin cu bisa, di director Nathalie Maduro cu tin su su ideanan hopi progresivo cu ta impulsa pa ideanan cu nos tin cu tene cuenta cu ne berdad y pa stimula e hobennan y entrepreneurnan y mi por menciona un di nan ta Gregory Funafat cu ta un di nos oradornan cu e meneer aki ta president di United Farmers Aruba cu e tin su mesun cunucu es cu su casa na Sabaneta y nan ta produci e por ehempel e lechuganan aki cu ami si ta kere cu un dado momento nos Aruba mester pensa pa exporta tambe. No ta pasobra nos ta chikito nos no por. E ta tur cos ta depende ki plan bo tin pa futuro, kico bo meta ta pa futuro y nos ta un pais capitalista, Aruba ta depende di kico e comerciante ta haci, bende, haci ganashi y sigui cu e negoshi y un di nan ta exporta. Pakico nos Aruba ta un isla asina rico, danki na danki na Dios naturalmente, nos ta agradeci Papa Dios semper pa sigui bendiciona nos isla y mi tin cu bisa Xiomara cu bo ta wak cu turistanan ta bin na cuanto un miyon, un miyon punto dos nos ta haya pa aña, tur esaki ta un mercado unda cu e agricultornan y cria di bestia chikito y pesca tambe, no lubida e parti ey, unda esakinan nos por pensa pa sigui haci negoshi cu e bishitantenan aki. Corda bon, awendia e bishitantenan ta bin pasobra nan ke experiencia e cultura unico di un pais y un di nan di nos ta nos cuminda, pasobra keremi, akinan bo ta come hopi dushi. Akinan nos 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 sistema culinario di nos bieunan ta hopi variá. Piská fresko. Kua turista ku ta bini Merka no ke kome un piská fresko? Anto einan ta unda nos tin ku sigui desaroyá e industria aki, lokual ku nos ta yama e industria sektor primario. Sektor primario ta unda awendia tambe, eigenlijk tur gobièrnu no, pero e ta un e ta un sektor ku mester keda haya mas atenshon posibel di mi parti. Gobièrnu por sigui pòmp hopi mas plaka den Santa Rosa, lokual nos ta yama Santa Rosa, i pa nos sali benefisioso, pasobra kòrda bon Xiomara, tur produkto ku wòrdu bendí ta generá belasting. Belasting ta algo ku tur pais mester paga, un pais progresista kapitalista, i einan Aruba ta bolbe haya mas plaka, p'esei e industria turístiko ta sumamente importante i ora bo link e dos sektornan aki, ta kiko bo ta haya? Benefisio, bendishon pa e isla aki. Esei ta hopi importante. Awor ken ne tur nos ta bai tini pa djaweps esta mañan ku nos ta bai tin mas di e presentashonnan aki di Ban Planta ku ta hopi importante, Ronnie? Sí, durante for e siman aki di 22 pa 26 di april ta e siman di e manera mi a bisa kaba e siman di e 11th Sustainable Education Symposium Aruba 2024 of de Biblioteca Nacional Aruba. Nos ta bai tin diferente skolnan ku ta bin biblioteka di San Nicolas tambe. Nan ta bin biblioteka full e siman parti mainta. Nan ta haya nan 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 charlanan. di por ehèmpel Rosalinda Barros Poels, nos tin Randall de Kort, nos tin Ludwig Rasmijn, nos tin Diego de Cuba ku tabata sindikalista pero awor ke e ta un kunukero na su kunuku, Kunuku di Diego, anto anan ta ful e simanki, anto mañan anochi pasobra nos no a lubida e parti di e publico general cu tambe mester haya informacion importante di kico ta planta Let's Plant. E ta bay ta mañan na Cas di Cultura, e yama Evening of Lectures, Anochi di Lectura, cuminsa exactamente pa shete or djanochi, nos ta bay tin Rosalindo Barros Poels, Randall de Kort y Gregory Fung Afat, entrada publico di Aruba completamente gratis. Bin scucha, tur tin nan powerpoints, tambe nan tin nan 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 videonan y tambe naturalmente Santa Rosa tambe ta bay tin su video. Nos ta bay pasa e promo tambe di e di e simposio aki y nos ta invita full e pueblo di Aruba y algo hopi importante tambe Xiomara, Nos ta bai tin ocho vendernan den Sala Unoca cu ta bai bende nan productonan organico saludabel, dus bin cu placa, y esaki tambe ta un treats pa pueblo di Aruba di Biblioteca Nacional Aruba. Asina ta, mi ta ripiti un biaha mas, 25 di april, djaweps, locual cu ta mañan, shete or djanochi, na Cas di Cultura, e tema ta Let's Plants, Ban Planta, y atrobe E ta bai ta totalmente gratis. Hopi danki Ronnie, mi ta hopi agradecido cu bo a bini y e ta un temanan interesante, manera Ronnie caba di menciona, nos ta rondona door e naturalesa, danki Dios, nos por planta na Aruba, e idea ta pa exporte, ban spera cu si, pasobra tur cos por, ta nos mester kier y nos mester por sostene nos cunukeronan tambe. Y loke pa mi ta hopi importante, cu mi haya hopi great di e idea akinan, Pone muchanan yòn siña planta. Laga nan wak e benefisio. Laga nan pensa kaba den ki rekte nan ta bai. Dia ku nan kaba di studia òf nan ke profeshonalisá nan mes no ta problema, pero bo por tin bo kunuku na banda i hasi negoshi di dje. Danki Ronnie pa kompañá mi awe. Danki tambe na Biblioteka Nashonal. Aki rato ora nos ta bèk, shona nos tin muchu mas pa bo den Nos Mainta. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe dot com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. Hey Aruba bo tambe t'ey? Dianan nuebe, dies y diesun di mei binti binti kuater nos ta invita henter famia grandi y chikito pa hunto nos celebra Aruba. E dianan aki lo tin musica y invitadonan special for di Hulanda ku lo trese un mensahe di speransa. E focus lo ta riba e poder sobrenatural di Dios unda bo por bini i risibí bo milager i sanashon. Al final, nos no ke keda sin bendishoná bo ku hopi sorpresa manera komestibel, regalonan pa mucha i mucho mas. E selebrashon lo tuma lugar na Aruba Entertainment Center na Dakota pa seis or di atardi. Tur tres di e dianan aki lo tin busnan gratis koriendo dos ruta saliendo for di Arubus Station na San Nicolas. Pa por registrá i risibí bo ticket gratis, tambe pa mira e rutanan di bus por subi riba nos website www.celebrate-aruba.com òf subi riba nos Facebook página Celebra Aruba. Zorg pa yun hende no bin conta bo con dushi nos a celebra Aruba. Invita bo famia, grandi y chikito, bo coleganan y amigonan pa hunto nos celebra Aruba. Bini cu expectativa. Open your eyes bigger. New Panorama by L'Oreal Paris. A multi-level bristle brush to catch every single lash. Corner to corner, bigger, wider. See life in panorama because you're worth it. Y nos ta bek den nos mainta. Danki pa keda cu nos, pa ta hunto cu nos. No lubida. Ku tur nos edishonnan, hasta esun akinan ku ta bibo awor aki, bo por wak nan semper bek riba YouTube. Bo ta bai riba YouTube pone Telearuba, bo ta wak tur di nos maitanan, bo por disfruta trankilamente riba bo smart TV na kas, pone bo ta wak e ora ku bo por ta ki ora ku bo kier tambe. I klaro ku si abo kier ta parti di nos edishonnan, parti di nos shownan, dis tuma kontakto ku mi persona, Bo ta haya mi fásilmente. Bo ta yama Telearuba, nan ta duna bo tur mi número, un so mi tin. Pero bo por haya Ivan tambe. I naturalmente e parti tambe di ta un komersiante eksitoso, bo kier ta parti di nos show, esaki si bo ta yama un ocho, sinku ocho sinku, un mil. Kòrda, sinku ocho sinku, un mil, bo ta puntra pa nos prestigioso sales department ku ta Linchi ku Jackie, Maraviyoso nan ta y nan ta cla pa haci bo nos partnersnan tambe den esaki. Hunto cu mi awe nos tin un tema cu ami ta gusta papia di esaki. Anteriormente na februari nos a yegi papia caba di esaki, con nos ta prepara nos mes na momento cu nos tin tuma un decision hopi importante pa drenta e lacio matrimonial si o no. No ta coy haci wega esaki ta, di bera bera. Y si di bera bo tine den serio, bo mester prepara bo mes. Y despues tambe, ora cu ya bo ta den un boto, nos ta bisa e boto di matrimonio, Kon pa por mantene esaki sólido? Anto awe nos tin un sentro, kaminda ku nos tin amel e sentro di matrimonio, kaminda ku awe Pastor Joel ta huntu ku nos ku su kerida kasá, pa nos kombersá un tiki di esaki. Felis mainta! Bon dia. Pastor, kon a bai di e dianan aki? Mi ta wak ku boso tin diferente flyers nan ta going around, ku bosonan ta duna e counseling, e ayudo i prepará esnan ku ta kasa, mas esnan ku ta kasá kaba. Sí. Nos a kaba di kuminsá ku dos klas nobo. Nos a kaba di kuminsá ku e klas di preparashon. Nos tin un grupo ku ta wòrdu prepará promé ku matrimonio i nos tin e otro grupo ku ta e grupo di Elevate, ku ta e grupo kaminda ku hendenan ya tin un tempu kasá, nan ta kasá kaba. Anto bra e klas aki ta speshal pa duna nan heramientanan pa nan por elevá e nivel di nan matrimonio. Nos ta kere ta hopi importante pa tin toolsnan ku por wòrdu usá Pa asina nan e matrimonio ta un matrimonio ku ta bon, ku bo ta disfrutá di e matrimonio. Nos ta pensa ku hopi biaha nos ta wòrdu ekipá pa diferente áreanan di nos bida. Nos ta bai skol, nos ta studia, nos ta prepará pa nos ta un profeshonal mañan òf un dòkter etsetera etsetera. Pero poko te biaha òf Laga nos bisa no ta konosí ku nos ta wòrdu prepará pa nos drenta un laso matrimonial i tur e e kosnan ku ta bin den e matrimonio. Anto bra hopi bia pa falta di informashon, pa falta di enseñansa pa pa sa sierto kosnan ku nos mester sa promé ku nos kasa, tin biaha matrimonionan por frakasá òf nan por tin kontratiemponan segun ku nan ta bayendo. Ainda tin chèns pa bin serka bosonan pa asina aki komo pareha Por inscribi pa haya cierto guia cerca bosonan, si esnan cu no no a drenta laatste matrimonio ainda, pero nan kier prepara pa esaki. Y otronan manera bo ta bisa den e den e parti di Elevate, ainda por contact bosonan? Si, nan por contact nos constant pasobra e cursonan nan ta un ta caba y otro ta cuminsa. Kier men di si nan no a catch esaki, nan por catch e next cu ta bin. Pero nan ta cursonan cu ta sigui constantemente, dus anytime cu nan ta cla nan por contact y nos ta duna nan e fecha cu Nan por join eigenlijk e curso. Kon nan ta hasi contact bosonan? Esaki ta pasa riba nos Facebook page di The Marriage Center Aruba. Awor aki nan esei ta e main manera di comunica cu nos. I boso ta activo mi ta imagina constantemente riba dje pa contesta tur e inboxnan cu bosonan ta haya. Sigur, sigur. Pa e parti aki nan e ta importante bin cu algo kico boso ta pidi pa e tipo di counseling asina aki? Mi ta kere ku un di e e mihó kosnan ku nan por bin kuné ta ku un kurason dispuesto. Eigenlijk kla pa traha riba nan mes. I manera mi ta bisa hopi pareha ora nos ta kuminsá, no bin pensando, oke, nan ta bin bisa e algu, nan ta bin bisa mi kasá algu. Pero bin eigenlijk bisando, oke, kiko mi por siña, kiko mi por drecha, kiko mi por mehorá den mi mes. I tambe asina Hasi kambionan chikito chikito pa mehorá òf elevá bo bo relashon eigenlijk. Esei ta hopi importante. I vooral pa esnan ku ta bai den relatie matrimonial, ta rekomendá pa nan hasi esaki? Sigur, sigur. Mi ta kere hopi fout ku nos ta hasi den matrimonio ta pa falta di konosimentu. No no pasobra nos no ta stima nos pareha, no pasobra nos ta un mal hende, pero pa djis falta di konosimentu. Mi ta kere kada persona, nan ta bisa kada kabes ta un mundo. Enton kada persona ta bin den un matrimonio tresiendo ku nele sierto konseptonan ku nan a wak por ta den nan kas, otro matrimonionan rònt, anto bo pareha ta bin ku otro tipo di konseptonan, anto kinanan hopi biaha ta bin chokenan. Pero si bo prepará bo mes i hunto ku e lèsnan, den kada lès i kada tópiko nos ta duna laga nos bisa un huiswerk, anto pa nan sinta kombersá e kosnan. Pasobra mi ta kere ku bo por evitá sierto konan si bo a papia ku nan papia di nan promé ke el a pasa. Pero eigenlijk e ta e ta un tiki e concepto di ban purba di minimalisa conflicto, ban purba di minimalisa sorpresa, ban purba di deal cu cualke expectativa falso cu un di nos dos por tin prome cu nos drenta den e barco matrimonial. Pastor Joel, boso nan dos mes ta duna e guia aki nan? Sí, nos mes ta duna nan. Tur siman nos tin dos pareha cu ta traha hunto cu nos, cu ta yuda nos, ban bisa, nan ta bay ta haciendo e temanan tambe, pero yudando nos cu dinamica, preparacion. Dus, en realidad nos ta tres pareha, pero ami cu mi casa ta esun cu ta en charge di esaki. Anto bra e ta bayendo hopi bon. Esei mi ke bisa, boso tin un, mi ta imagina cu semper den cada un di e klasnan kinan boso tin limit, no? Tin un cantidad cu boso ta bisa, ok, te te esakinan nos ta tuma. Dus, semper boso tin cierto cantidadnan of esaki ta depende? E ta depende, pero tin suficiente espacio nos por yega te cu 30 pareha. Pa atende ora pa deal cu nan? Pa, pa, pa seccion, pa les. Ah, esei mi kier a bisa tambe, cu e duracion tambe ta depende of esaki ta un duracion precies? E tin, e tin un tempo precies. Dus ban bisa e Prepare tin shete les y Elevate tin dies les. Ke men ta dies siman y despues nan ta haya nan certificado cu nan a pasa e les exitosamente. Awor e, e pregunta principal, Di tur e tempu ki boso ta siele, kon boso ta wak e parehanan ku a bin serka bosonan? Boso ta keda monitor, boso ta keda den kontakto ku nan? No, mi ta kere ku na mi kontest'é di e manera aki. Mi ta kere ku e éksito di e matrimonio individual ta bira kon serio bo ta tuma e kurso aki i kon hopi bo ta apliká. Dus bo a bisa bo ta bai haña den sierto parehanan ku bo ta bisa wou, tin di nan ta bisa nos no, di bèrdat mi a bin eigentlik komo último rekurso, manera bisando bo si esaki no funshoná, That's it. That's it. Anto bra ku i hopi ta bisa nos no, ma bin pensando ku si ya bo ta bisa mi kasá awor ki nan ka ta malu, pero den e les mi a ripará kuantu fout ami tambe a hasi. Anto bra ku esei pa nos ta eigenlijk e idea. I bo ta haña otro parehanan ku no nesesariamente bo ta wak e kambio, pero ya kaba por ta disposishon no t'ei mas. Ke men di e ta p'esei mi ta bisa nan na komienso di e kursonan e ta hopi importante ku bo kier. Ku bo ta bin i bisa ku mi ta dispuesto pa bin traha i kambia. Tur dos? Tur dos. No un so. Tur Sí, dos. tur dos. Tur dos, korekto. Dus esei i e esun di Prepare ta shete, e ta shete les i manera mi kasá bisa esun di Elevate ta dies i ku nan nos tin un par di bonus lesnan tambe ku nan dos por tuma, ke dos gruponan por tuma i ya, konfiando Dios ku di bèrdat nan ta Nan ta make it. E ta e ta herramientanan, toolsnan ku bo ta haya, pero si bo no usa e toolsnan e kosa no ta bai funshoná. Dus si si bo haya informashon pero ora bo sali bo ta djis praktiká e kosnan bieu, e ordenanan loke bo ta risibí no ta di benefisio. Esei mi ta bisa ku ora ku bo ta yega na e e desishon e ban hasi esaki, manera bo a menshoná, bo mester bini si ku mente habrí I kurason tambe ku bo kier lucha i bo kier pa e koki workout. Pasobra si bo ta bini djis pa bai of forsá, tampoko esei no ta e idea, no? Nos sa ku na Aruba e porsentahe ultimo ku a hasi investigashon foral Universidat di Aruba a saka afó e kantidat di porsentahe di divorsio ta haltu na Aruba. Hopi haltu, si. E jammer pa bisa esaki ta realidat, e ta haltu. I bo ora bo wak e durashon di matrimonio tambe ta hopi kortiku. Si, e ta bira hopi mas Ke e no ta manera antes nos konosé por ta Nos nos mayornan, nos nos welanan ku nan ta ta dura ah hopi aña kasá. Anto bo ta bisa kisas e e temponan a kambia, e konan ta diferente, ambos tin responsabilidat awendia, pero e responsabilidat i e e igualdat ta algu ku nos sigui papia di dje tambe paso ku bo mester por komprondé ku tur hende ta igual awoki den e matrimonio. Un kos chikitu por pone ku e matrimonio no ta funshoná. Por ehèmpel, Ku espektativa ku e kabayero ta haya bisa, Ey, pero abo, komo mi kasá, wak pa tur dia bo tin e kas limpio, wak pa tur dia bo ta laba ku e kibra, wak pa tur dia tur kos ta op en top. Pero unda bo e ora bo debernan a keda. Ken kosnan asina hopi bes no ta wòrdu papiá. Antes ei nan por por pone e relashon bai malu. Sí. Inkluso nos ta papia di tèminanan, nos ta papia di e ròlnan tambe, e responsabilidatnan, i nos ta laga e parehanan despues di e lèsnan Como huisarts bai casa anto papia un rato. Kico bo ta verwacht di mi den e matrimonio? Kico bo ta pensa mi rol ta? Incluso den den manera bo ta bisa responsabilidadnan di cas cu por ta ora bo ta enamora y bo ta cla pa casa bo ta bai pensa ban papia di ken ta bai laba cu e kibra. Pero despues e ta bira un problema ke men di. Si bo no tin dishwasher so nan prepara bo pasobra un hende tin cu laba cu e kibra. Nos ta echt bai nos ta hiba nan pa papia di e temanan aki pa evita tipo di di Si pasobra malestarnan. antes e hende muher ta keda cas ta wak pa yunan. E muher bèrdat ta un ama di kas. Awor ku e ròl a kambia, mama, tata asta awendia oma ku opa mes tin ku traha. Pasobra e situashon ta asina, e ta realidat. Anto e ora, imaginá bo, Ku abo komo hende muher, mi no ta defendé tur nos hende muher, pero nos ta traha duro, no bin kas, nos tin ku bai deal ku esei tambe, siendo ku si e responsabilidat ta kompartí, e problemanan mi ta kere, e preshon ta ménos, no? Sí, mi ta kere akuerdo ta algu hopi importante. Una bes ku nos ta riba e mesun página, nos ta yega na akuerdo, e kopo flow mas mihó. Pero si nos no ta di akuerdo den kosnan, e ta bira konflikto. Entonces, konflikto ta loke nos kier evitá. I mi ta kere nos ta den un tempu diferente tambe, kaminda ku e hendenan bira ménos tolerante. Antes nan ya Nos ta bisa e oudersnan di nos, nan tabata pasa añasnan kasá, pero no ta signifiká ku e añasnan ku nan tin kasá por ta nan tabata felis, pero nan ta djis, e tabata djis un kustumber di biba asina. I tolerá, no? Sí, des awor ki nan fásilmente, fup, un aña despues nan a diborsiá, kual no ta idea nunka, pero mi ta kere e mester ta e kombinashon di kasa pa semper, te ora morto separá, manera ku nos ta primintí otro, pero tambe den un bon ambiente, ke men den akuerdo ku nos ta ku nos por deal ku konflikto, nos ta den akuerdonan riba sierto temanan. Anto bra, mi ta kere hopi importante, un di e kosnan ku nos ta yuda e hendenan komprondé ta ku e hòmber ku e muhé ta hopi diferente. Si si e hòmber komprondé kon e muhé ta funshoná, ku e muhé su mente, su serebro ta gewired full diferente a compara cu e homber. Si e muher comprende cu e homber tambe ta diferente, e homber no por haci tanto cos al mismo tiempo, e ta bay stop di exige asina hopi pasobra e homber tambe ta funciona diferente. Ora nos comprende otro ta bay tin menos discusion, pasobra ya mi ta comprende cu bo ta asina, e muher ta mas emocional, e muher mester mas atencion, anto ora cu e homber comprende esey, e ora nan e ta bay inverti su tempo di manera corecto. Pa e muhé sinti su mes bon. I esei ta parti importante, no? Komprondé ku nos ta diferente tòg. Nos ta, ami ta bisa nos ta igual pero diferente tòg. No, nos ta hopi diferente. Anto poko dia ke mi a pone, ami ta gusta pone kos tin ora humorístiko, mi a pone ku e menernan, tres kasá sinta na mesa, anto nan ta skucha kiko nan ta bisa nan, un hende muhé ta bisa nan. Ora e muhé bisa bo, no wòri, lag'é para, wòri, pasobra bo tin problema. Anto e gai, ah, oke, ta bon, ta bon. Anto bo sa, mi ta hari pasobra Di berdad hopi bes nos ta bisa e hende homber, e cabayeronan algo, pero nan no ta comprende kico nos ke meen y nos ta kere cu nan ta comprende. Tur e cos chikitonan aki por pone cu matrimonio ta bay rupes. Sí. Sí. Y e ta trece, e ta trece dolornan innecesario, no? Pasobra un di e diferencianan cu e homber cu e muher tin ta cu e muher ora cu e ta, e ta bisa algo, hopi biaha e tin un emocion patras di loke e ta bisa tambe. Ke men lenguahe expresa pa e muher ta algo emocional tambe. Pa e homber no, e ta un informacion. Dus e yora enanan, ora ku e muhé ta duna e hòmber un, òf e ta ekspresá ku e hòmber, e ta ekspresando emoshon. Ora e hòmber ekspresá kuné anto ke ta wak e no ta ekspresá mesun kos, e e ta bira un konflikto, pero e ta djis un diferensia. No, nos komo muhé ta, mi no ke djis bisa bo algu, mi ke bo bo komprendé kiko eigentlik mi ta sinti patras di loke mi ta bisando bo. I un hòmber ta un tiki mas clean cut, no, mi mi ke djis duna bo un informashon, esaki e ta, bo sa. Anto bra, e diferensia nei ta ora bo sa nan, ora bo komprendé nan, bo ta pone, oké, wanta. E yorinan por ta mi a mi a wordo ofendi of mi a sinti malo innecesariamente pasobra e no tabata kier mende malo. Sí. Mi kier laga boso invita atrobe esnan cu kier bay e centro akinan cu kier bo sa haya mas informacion guia pa tuma contacto bosonan via Facebook, correcto? Via Facebook, sí. Mi ta kere un invitacion na tur esnan cu ta mirando nos na television sa cu nos ta einan pa Ekipá e matrimonio, mi ta kere ku miéntras bo tin heramientanan ku bo por usa pa bo matrimonio, mi ta bisa tuma nan. Ban baha e rate di divorsio na Aruba, ban kambia e storia di Aruba. Shomara huntu ku esaki mi kier añadí, nos tin ku kòrda semper ku matrimonio no solamente tin di aber ku nos dos, pero e tin di aber ku nos yunan, e tin di aber ku e siguiente generashon, e tin di aber ku e legado ku nos ta laga, pasobra atrabes di un bon matrimonio Nos ta siñando nos yunan kon pa ta un bon kasá mañan, kon pa ta un bon mama, un bon tata mañan. Dus e ta bai afektá e siguiente generashon tambe. Dus e ta un invitashon kordial. Si bo ta preparando pa kasa, tuma kontakto ku nos. Bo por prepará pa e siguiente lès ku ta bai kuminsá aki un par di siman, pero bo ta kuminsá tuma informashonnan. I si bo kier elevá bo matrimonio, bo kier haña herramientanan nobo, informashon, enseñansa, Tambe tuma contacto nos via Facebook, e ta The Marriage Center. Anto por ainan nos ta informa bo tur loke bo mester sa pa asina bo por drenta den e curso cu nos ta bay tin. Hopi danki na bosonan pa bini. Agradecido di bera di por comparti informacion aki valioso cu bosonan. Boso sa ki ta hopi importante shonnan. Semper tin informacion, nunca informacion no ta di mas. E ta bon pa bo ta bon prepara. Bueno, pa ora aki nos a bay pasa tambe pa nos colega. Esaki ta den nutrishon Rene Wild. Anto mas aki rato nos tin mas di nos invitadonan. Nos meinta nos salud. Bon bini na exposición aki, presenta pa mi persona Rene Wild, nutricionista y personal trainer certifica pa Precision Nutrition Level 1 and Level 2. Awe e topico ta bay ta un tiki, ban bisa en general y fonan. Ta un pregunta cu mi ta haña tur santo dia si mi ta den supermercado of mi a bay coy gasolin of mi a bay dal un coffee. Rene, Ki mi tin di hasi pa mi baha peso? En realidat, esnan ku ta puntra esei nan mes i ami nan sa masha bon ki bo tin di hasi. Bo no mester mi pa bisa bo, Ey, e koko bo ta kome hinta bon. Ey, bo a kome dimas ki nan. Ey, awor bo a kabi kome un pida bolo. Awor bo ta kome mas suku atrobe. Ey, dikon bo tira kuater kuchara di suku den bo kòfi? Bo no mester mi pa bisa bo kon ey. Bo sa masha bon. Pues, ban hasi kos fásil. Numero uno, aseptá, ok, ku bo tin dos problema. Un, e ta mental, pasobra bo tin e debilidat di no por bisa no, òf bo no por ninga e kuminda. I dos, bo sobrepeso ta i por bira un problema. Bo kuminsá aseptá esei i bisa bo mes aki nenan, ok, mi ke hasi un kambio. E kambio no mester ta djawe pa mañan, nos no ta bisa esei. E ta imposibel, masha poko hende por hasi un shen ochenta grado i para tur loke ta malu i kuminsá kome healthy. No por. Tuma bo tempu pa baha, pero e promé kos ku pasa ta eliminá tur, skucha mi bon, tur suku. Esun di mesa, esun artifishal, esun di honing, esun ku bo ta kere ta healthy, no. Djis eliminá tur suku i nan kaba bo ta bai ripará un kambio grandi. Awor e temporada ku bo ta kita suku ei bo ta bai pasa malu. Dikon? Pasobra bo ta adaptá na suku. Bo mes a adaptá bo kurpo mes na suku. As a matter of fact, e ta mes ku un adikto. Bo ta adikto na suku i bo tin ku defendé. Meskos ku esun ku ta adikto na droga ta bai tin un withdrawal, dus bai tin un problema den e promé simannan, luna ku e kita for dje droga ei. Pero si bo persistí, bo lo kita for dje suku ei. E lo bira asina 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 straño pa bo ku despues di tres, kuater o sinku luna sin suku, bo taste bud, bo smak ta kambia ku manera bo haña un kos zut, bo bo ta reakshoná. Si bo persistí. Dus e numero un kos ku bo por hasi ku ta bai trese un kambio grandi ta kita fe suku. Di dos, sinta un ratu, traha bo lista di ki bo ta komiendo awor aki i bo mes saka afó, okey, kuater bia pork chop ku vèt pa luna, out. Chicken wing, out. Dos bia pizza pa siman, out. Junk food, out. Bo kuminsá saka e kumindanan prosesá, e dos stapnan ei shon ta grandi kaba. Banda di esei, bo djis pone un moveshon, kanamentu òf kuminsá bai gym. Bo bida ta bòlter por kompleto. Kuantu testimonio mi no a wak kaba den mi binti piko añanan di hendenan kabá i ku a kambia nan bida i nan salud totalmente Despues di hasi kambionan ei, hendenan muchu mas felis, energétiko, sin niun malesa, nan a di bai dòkter, bai Colombia, bai hasi tèst, bai hasi lèp, niun di e strèsnan ei. Nan ta bibando nan bida dushi i saludabel. Un bia mas, e instrukshon aki ta e pa yuda bo. Si bo mester di mi ayudo, bo ta WhatsApp mi na 594 3327, no yama mi, WhatsApp 594 3327 pa kalke plan di kuminda, kalke dieet, kalke malesa ku bo tin ku si mi por tra yuda bo kuné mi ta yuda bo kuné òf mi ta verwijs bo na un dòkter òf un fisioterapeut si bo tin leshon i Facebook òf Instagram mi na Rene Wild Personal Trainer òf Rene Wild Official i mi lo yuda bo. Keda wak e seshon aki pasobra tur siman meinta nos tin un sekshon speshal Dediká na salud i foral na e último ku tin den salud. No sinku aña pasá ni tres aña pasá, loke ta pasando awe. Up to date. Danki pa wak nos e sekshon aki i sigui gosta di nos mainta. Danki Rene pa e informacion di awe y nos ta bay continua cu nos invitadonan pa awe y pa nos ta un placer di tin hunto cu nos miembro di Fundacion fada den persona di Rulien Arends cu ta seca nos pasobra dia shete di mei, luna di mei cu ta djis aki. Tin un tremendo conferencia tocante salud mental. Ki mas miho pa tin un evento asina aki? Ora bo tende conferencia e ta ta sold out caba. Anto esey ta hopi mas di aplaudi ke men ta duna un señal cu nos mester di informacion. Bon dia. Bon dia Ivan, un dia biaha mas hopi danki pa e spacio. Mi ta kere Ivan a cuminsa perfecto. Sigur algo cu nos ta sumamente contento cu nele, di bisa cu nos fada tin su prome conferencia pa loke cu ta e topico di salud mental y nos tin di bisa cu ya a caba for di siman pasa eigenlijk nos a bati sold out. Completamente nos echt no por haci nada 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 mas. Nos a nos a purba pero Cas di Cultura ta tanto hende nos por nos por Exactamente, pone. e ta pa e ta e ta un ley, tanto stoel tin ta esey tin, no por pone extra pasobra bo ta haña problema cu brandweer cu tur e cone e ta pa seguridad ke men pero kico esaki ta bisa bo of bosonan como organisacion cu den un tempo asina record bende tur e e cinco shen pico stoelnan? E ta nesesidat ku komunidat eigenlik tin pa sa di e tópiko. E ta algu ku nos ta bin ta wak e kaba for di momento ku nos a kuminsá na 2021 ta duna informashon di e parti salud mental. Nos a wak e nesesidat, e ta un petishon ku ta ta bin hopi dilanti ki dia nos por hasi algu grandi i nos a logra e aña aki pa nos hinka e promé konferensia den otro. Nos ta sumamente kontento ku e akogida. Hopi famia, amistadesnan a kumpra ticket pa bai komo grupo, pero loke nos a ripará pa e konferensia aki, hopi kompania, Ivan, inkreibel kon hopi kompania a kumpra karchi anto regalá nan trahadornan ku ta sinti e nesesidat òf lo ta interesá den esaki. Nos ta di aplaudí kada un kompania ku a hasi esaki. Ku hopi dolor nos mester a nenga mas kompania si, pero e ta pone nos pensa tambe. Kiko ta bin despues e ora, pero pa esnan ku ta bai tin, e sinku shenhennan ku ta bai tin e honor pa ta den Kas di Kultura dia shete, nan por spera algo inkreibel. No ta pasobra mi ta trahadó di fada, e ta bin for di nos, pero nos tin un par di speakers inkreibel ku ta bai konta no solamente tur e knowledge ku nan tin, pero eksperensianan propio, kiko nan mes a pasa den i kon nan a yuda nan mes. Esei ta e parti mas importante, kon bo por kuminsá yuda bo mes. Nos ta bai tin instansianan tambe presente pa si bo yega na e punto ku bo a purba diferente opshon, pero e no ta bai. Unda mi por bai? Ken por yudam? Nos ta bai tin esei tambe. Hopi interesante esaki. Kisas bo por papia un tiki di e oradornan ku ta bai tei. M'a wak e nòmbernan, ta bisa, wou, bèrdat e jefrou òf e kabayero aki tin un di Kòrsou tin un meneer ta bai bin. Bo tin hendenan lokal, anto esei ta hasi el e mas interesante ku nos tin profeshonalnan ta biba riba nos dushi isla. Tur ora mi tin ku buska un hende di Merka, mi tin ku buska un hende di Hulanda pa hasi kosnan bunita i bon. Korekto. No, nos di fada ta hopi konosí pa ta hopi lagdrempelig. Ora nos ta brinda informashon, si nos ta komprondé, Esei ta loke nos kier e públiko tambe risibí. Nos a buska kinan na Aruba mes hopi serka di nos tambe, pero nos tin Dorelis Werleman, psikólogo ku ta inkreibel den su profeshon, dus e ta bai papia di algun tópiko hopi impaktante. Nos a wak algun video di djele kaba pa nos mes ta promé biaha ku nos ta traha ku nele, dus nos ta looking forward pa esaki. Nos tin tambe Marcelino Mauricio, ku pa nos ta un di e personanan Gewoon increibel den loke cu ta salud mental. E tabata director antes di Mental Health Caribbean na Bonaire. El a yuda richt esaki eigenlijk op. E tin hopi knowledge den e parti salud mental. E ta kere masha hopi mes den loke ta prevencion tambe di salud mental. Ma na e momento cu nos a yam'é, e no a duda mes di bisa si di biaha, pasobra e ta algo cu e ta kere hopi den dje. El a bishita Aruba varios biaha. Y pa nos e ta importante pa nos tin un persona internacional pero local, hopi cerca di nos di Caribe, pasobra hopi biaha bo por busca profesionalnan di otro paisnan, di Merca, Hulanda, pero e ta diferente, e cultura no ta mescos cu ora nos ta mas cerca. Anto e ora p'esey tambe nos a pensa pa no ban mucho leu di cas, nos p'esey nos a acerca meneer Mauricio pa e por a bin Bo a bisa un Aruba. cos hopi importante, e cultura. No, nan sa Kon nos forma di biba ta. E ta diferente. Bo por tin manera bo ta bisa tur e sabiduria, pero atrobe si bo no ta biba akinan òf bo no sa kon e kultura di e isla aki ta, e ta e ta e ta hasi un diferensia. Korekto, e ta hasi diferensia i otro banda tambe bo ke pa e ta komprendibel tambe. pa tur hende. Nos kier pa tur hende ku ta biniendo e konferensia por komprendé tambe tur e tópikonan. No ta bai usa palabranan grandi pa bira un tiki mas difísil, pero e idea ta pa por sali dje nan ku un maleta di tips i tools kon abo bo por yuda un famia, un amistat, e por ta un kolega ku abo sa kaba ei. Den e konferensia mi a siña esaki, esaki ta e toolsnan, e tipsnan ku mi por duna un otro. Bo no mester ta pasando den algu pa bo por akudí e konferensia, naturalmente ku no, e ta ègt a base di informashon. I nos tin un tremendo host tambe, Mei-Ling Chung ta inkreibel tambe den loke e ta hasi, tambe ta un persona ku ta promé biaha nos di fada ta traha kuné, pero nos koleganan di piso tres ku ta yudando nos pa loke ta e konferensia, Nan ta hopi konosí kuné i ta e promé nòmber ku a bin dilanti. Despues ku nos a sinta, nos ta hopi kontentu tambe. I mi tin di bisa ku tur tres ta hopi entusiasmá pa e dia aki. Mi ta kere tres ora no ta bai ta sufisiente. Mi ta ègt kere e ta bai ta hopi tiki. E no ta djis presentashon so tampoko, ta bai tin sorpresanan e anochi aki. Atrobe sinku shen personanan ku tei lo haña esei sorpresanan promé i despues naturalmente e komunidat tambe lo sa. Sigur ku si. Mirando e impakto ku esaki a hasi, a pasa den boso mente kaba kiko ta sigui despues? Nos tin di bisa ku promé eigenlijk el a sold out kaba, nos a kuminsá pensa kiko ta bin next. Nos no ke want'el gewoon oke un konferensia un biaha i that's it. Dus nos tin diferente idea kaba den pipeline nos tin di bisa, pero nos ta rond af kaba ku e promé aki, anto despues nos ta kuminsá Pa wak kiko ta bira? Ta bira algo pa e aña aki di biaha, ta bira algo pa otro aña, nos ta keda ku e mesun location, nos ta bai locationnan mas grandi, dus tur kos a wordo papia kaba, pero mucho mucho mi no por bisa ainda, nos kier duna tur nos tempo y atencion na e prome conferencia y despues di esey nos ta sigui. Loke mi tin di bisa si, fada ta keda ofrece tur su charlanan pa loke ta salud mental y nos tene for di edad di cuater aña kaba, te ku adultonan mayor. Nos tin un grupo di zestig plussers a kabia aserká nos tambe pa tópiko di salud mental. Dus nos ta hopi kontentu ku esei. Hopi bunito mes. Un pabien sigur na henter e bo team ku ta hasi esaki. No ta bo so, pasobra ta henter un team ta produsí i proyektá esaki pa asina ki e ta un éksito. I mi ta sigur ku durante e anochi ki hopi di esnan ku t'ei, manera ku bo a kabi bisa, Doñonan di trabou a kumpra pakete pa nan empleadonan ku nan ta mira den nan ku tin mester di e informashon. I mi ta sigur ku tin hopi preguntanan lo bin dilanti. Kon e hendenan aki hañando tur e informashon aki lo sigui dilanti e ora pa haña informashon awor? Kiko mi ta bai hasi ku tur e informashon? Korekto. Mi tin di bisa esei ta bai ta un topiko tambe e anochi aki. Kiko presis nan mester hasi? Mi ke bira e siguiente presenta. No, tremendo. Nos a zorg e conferencia echt wordo traha a base di peticionnan y cuando cu ya nos ta topando caba ora cu nos ta duna charla di salud mental. Preguntanan cu nos ta haya caba sea di hobennan of adulto tambe y esey ta loke nos kier a trece den e conferencia. Nos na momento cu nan ta haya tur e tips, tur e tools, nan lo sa tambe na ki momento mi ta usa ki tips y ki tools mi no ta usa of Pa ken mi ta usa ki tipo di di tips ku tools? Nos ta bai tin instansianan tambe promé ku e konferensia kuminsá i despues di e konferensia ku ainda lo por aserká si tin duda òf pregunta. Durante e konferensia teknologia ta yuda nos den hopi forma. Dus durante e konferensia preguntanan tambe por wòrdu hasí di biaha usando naturalmente e parti di teknologia i e oradornan lo por kontestá nan tambe na e momento ei. Dus nos a purba di tin. Tur kos den un solo anochi y atrobe sperando cu e pueblo por sali, comunidad por sali dje nan 500 hende contento cu e informacion cu nan a ricibi. Exacto. Prome cu e portanan drenta sala ta bay tin algo tambe pafó, to? Corecto. Nos tin di bisa e conferencia mes ta cuminsa seis or, pero ya for di cinco or y diferente instancianan lo ta ahí presente, unda cu por pasa cerca nan pa ya cuminsa haci preguntanan si tin esaki caba. Seis or exactamente e conferencia lo cuminsa. Te ku nuebor, despues di nuebor atrobe ora di sali bai pafó, un biaha mas di instancia no lo tei un biaha mas, pero si tòg ainda keda duda òf bo no a haya chèns pa pasa serka nan promé ku konferensia, despues di esei ainda por hasi pregunta. Hopi bon ta pa tur esnan ku ta bai, bai ku algu pa nota, ya si bo ta hasi uso di bo teknologia hasi esei, pasobra ta hopi interesante pa bo tuma nota di tur loke ku ta bai sosodé i probechá di saka mas probecho di tur e informacionnan cu lo bini. Sí, Bo sa, correcto. e ta, e ta, mi ta kere bo tin cu pensa, Nos ta di kuater luna di aña kabando, nos drentando di sinku luna, despues ta keda shete luna, ma promé ku e shete luna aki pasa, lo ta bon pa bin ku un parti dos. Ta interesante, pero esaki ta promé biaha boso ta hasi un konferensia. Promé biaha nos ta hasi un konferensia, un konferensia asina grandi tambe, ku un tópiko ku no ta fásil pa papia di djele, i nos ta ègt spera ku esaki ta E porta ta wòrdu habrí pa nos kibra e stigma, kibra e tabú, pa nos papia mas di salud mental. Dus, pa nos di fada, mirando ke ta promé biaha, naturalmente nos tin piso tres ku ta yuda nos di gran forma i ke la sold out kaba ta e ta hasi nos e ta satisfakshon hopi grandi pa wak ku tur e esfuerso ku ku nos a hinka den komunidat a wak esaki. Ivan mi tin di bisa tambe, mi a menshoná awor ei ku si nan mester bin ku algu pa skibi, si bo lubid'é no ta problema. Tambe tin. Nos tin e cover tambe. Danki naturalmente na Aruba Bank cu ta nos main sponsor di evento. Pero nos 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 ta hopi contento y mi ta kere esaki ta gewoon e muestra cu e topico aki ta algo cu comunidad mester di dje. Mester di dje. Hopi hopi interesante mes. Den mi cu bo ta combersa mi ta tin un un pregunta pa pero el a pasa bay. Pero ta e temanan asina aki ta hopi interesante. E pregunta ta. No ta boso so den un team boso a disidí ku esaki ta bai bira boso tema di kombersashon. Ta kosnan ku boso ta enfrentá durante boso trayektonan di hendenan ku ta bin kombersá ku boso? Korekto. Nos enfoke pa e loke ta e konferensia ta pa bai na kiko ta e motibonan ku ta kousa e desbalanse. Pasobra un hende no ta lanta un mainta i ah awe mi ta bai sufri di ansiedat òf awe mi ta bai sufri di depreshon. E ta bin di un kaminda, anto esei ta e focus. E focus naturalmente ta bai ta stress, problemanan den famia, traumanan, social media tambe ta un tópiko ku nos ta bai papia di dje anochi aki. Dus nan ta tópikonan ku ta loke ta kondusí na un desbalanse si bo no buska e yudansa na tempu. Nos esei ta ègt bai ta e focus e anochi akinanan, unda ku mayoria di e tópikonan ta tópikonan ku nos ta haya komo pregunta tambe. Hopi bon. Hopi, hopi, hopi pabien na henter bo organisashon. Esaki lo bai bira un anochi super, super bunita di hopi informashon. Masha, masha danki pa kompartí esaki. Ojalá nos por wak e bèk despues riba grabashon. Sigur, danki. Ku esaki nos ta sera e segmento aki, nos ta bai pa Rosetna, ku ta bai duna bo un tiki di e gimnastik ku semper ta baha bon tur momento di dia. Adelante ku Rosetna. Bon dia, welkom na e sekshon di Movishon. Mi nomber ta Coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching. Mi ta situá na Dakota Shopping Paradise, lokal 31. I awe mi ta bai duna bosan algun tips, pasobra ya nos a pasa e promé kuartal di aña i mi ta imaginá mi ku algun di boso por ta ainda ta struggling pa hasi e kambio ku bo ke hasi pa bo biba un bida mas saludabel, right? Awor, nos ta papiando di e parti di movishon, anto mi tin tres step ku ta bai yuda bo ora bo ke kick start e rutina aki. Oke, e promé ta, buska algu ku bo gusta hasi. So, ora ku bo start, no bai hasi kompliká, buska workoutsnan kompliká, difísil, ku ta bai kita bo motivashon na komienso. No, buska lokenan ku bo gusta. Por ehèmpel, si bo ta gusta kana, bo ta kana, si bo ta gusta baila, baila. Bai laman, landa, pone esei den bo rutina. Ok? Esei ta tep numero uno. Tep numero dos, purba pa e ta metanan realístiko. Ke meni no bai pone ku ta den un luna bo ke baha hopi peso. No, pone metanan realístiko. Por ehèmpel, si bo ta bai workout, no bisa full siman mi ta bai workout. Kis uno, dos, tres dia pa siman, mes ta bon ora bo ta start up. Ya, dus hasi el e simpel, duidelijk pa bo no kompliká bo mente. Ta yuda bo pa keda motivá. I e di tres tip ta, na komienso ta great pa bo tin un persona, un buddy, bo sa un amiga, un un kolega, òf kisas asta un coach ku por yuda bo pa keep bo accountable. Importante pa bo puntra bo, ey, bo a train awe, kon a bai, bo sa? Esei tur ta yuda bo pa bo keda motivá. Pasobra e punto ta ku abo tin ku keda motivá. Anto na komienso no ta fásil. So semper si bo tin un hende ku ta bai yuda bo na e den e journey ei, e ta super bon pa bo por kick start. Yes, dus bo sna keche e tres stepnan aki idealmente pa ora bo ke start un rutina nobo. Yes, nos ta topa next time. Every heartbeat tells a story. Aruba Bank Walk and Run 2024. This year from May 20 till May 23rd. Four days, four routes, four districts. Online registration opens on May 2nd at 6 p.m. Package pickup starts on Monday 6 at Ibiza. Secure your spot for just 25 florins. Be ready to feel the heartbeat. Ui. Suffer the Lord. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo. Pruminga den kushina. Ok, mi ta manda un yegana di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, pruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Mai ta rabia si mi laga un yegana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. E nos ta bek den nos mainta, danki pa ta huntu ku nos, ta hopi agradesido na abo tambe ku semper ta kompaña nos den kada transmishon, kada edishon, ta danki tambe na bosonan na e bunita palabra ku nos ta haya tur dia. Ami ta agradesido tur dia, shona. I agradesido mi ta awe pasobra awe mi tin Jessica ku Nicole, esaki ta team poderoso ku ta ei huntu ku nos awe, pasobra kisas nos tin algo pa abo òf mayornan ku ta wak na e momento ki hóben ku ta wak, nos tin algo kisas ku abo lo por bai benefisiá di esaki. Kisas esaki ta algo pa bo. Skucha bon kiko tur nos ta bai papia, pasobra foral esnan ku ta bisa bo sa, mi no a logra kaba skol ainda, por ta pa un òf otro motibu mi ta un drop out, anto tòg mi ke hasi algu, mi ke forma parti di algu i mi ke sigui lucha, pasobra ami ta bisa nunka ta lat pa logra bo diploma den bida. Ha! Mucha te awe na bieu ku mi ta akinan, mi ta sigui siña tur dia. Si mi haya oportunidat pa haya sertifikado, diploma, numa ròp mi ta bai p'e. Pasobra tanten ku esaki ta traha nan hasi bon uso di dje. Anto awe mi ta yama felis mainta na Jessica ku Nicole. Danki pa kompañá mi. Ta kuminsá ku bo Jessica. Bon bini. Danki. Bon dia Xiomara. Danki un biaha mas por na den boso programa. Ya, kontento pa ta akinan. Bo bin papia di e proyekto. Jessica, konta mi kiko nos tin awe pa nos hóbennan. Si, nos ta bin awe na boso programa pa nos ta bisa promoviendo inskripshon pa e grupo nobo di damas. Mi tin ku bisa mi ta supermente orguyoso ku esaki ta bai di tres grupo, SVT tres damas ku nos ta bai start e aña akinan na diesnuebe di augustus. Dus asina nos ta informando henter Aruba ku nos ta bezig ku inskripshon pa damanan ku tin interes pa bin inskribí mas pronto ku ta posibel serka nos. Edat ta? Edat ta di diesshete aña te ku bintikuater aña. Kiko tur bosonan ta expect di hobennan ora nan inscribi? Y ken, pa ken tur esaki ta ok? Dus vooral p'e damanan, ken tur por bisa ey mi ke haciele? E hobennan cu ta entre edad di diesshete aña, si ainda bo ta diesseis aña pero diesnuebe di augustus of despues, of bisa un tiki mas prome bo ta cumpli diesshete, tambe ya caba por inscribi. E unico exigencia ta e edad di diesnuebe te cu bintikuater aña. E por ta un hoben cu kisas no a caba scol of a caba scol, pero no ta haña no chance eifonan pa motibo kisas no tin experiencia of e no ta e no ta dor cu e no tin diploma tampoco e no ta haña oportunidad eifonan of kier un challenge nobo. Tambe nos ta usando awokinan na varios aña caba como na nos por wak como un trampolina pa si e tin interes e parti militar un modo di bisa e opleiding militar ya caba e por cumsa por bisa haci un tiki haña un voortraject pa ke parti di. enseñansa militar si e ke hasi esaki. Dus tur e hobennan ku ta ku ta eifonan ku no ta hasiendo nada, ku ke un challenge nobo, esaki ta un bon oportunidat pa nan. I aparte Nicole, militar ta importante. So hopi bes nos ta pensa ku damas den militar. Awendia rònt mundu esaki ta algu hopi normal. Nos damanan ta sobresalí den tur materia. I vooral e parti militar ku ta amplio, no? Hopi bes no ta einan bo ta keda. Pasobra den e richting militar tin hopi otro richting mas ku nos damanan tambe ta fruktífero den esaki, Nicole. Ok, wèl, ami mes ta e trahadó sosial di e trayekto. Mi no ta militar ingericht, pero sí mi ta bisa ku mi ta gosa pa wak kon asina dus nos hende muhénan ta ègt hasiendo nos bèst. Mi ta kere por nota tambe den nos notisia ku ora nos a bai bishita na nos isla ruman Kòrsou, e mucha muhénan a hasi un bon papel djis pa demostrá atrobe ku e no ta Nos, como ta bisa, e gender doesn't matter, ta djis e, e ban bisa e, e boluntat ku bo tin, anto e parti di e, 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 ya, e kier di motivashon pa hasi algu i bo ta logr'é. Esei ta parti tòg e bunita ku nos hende muhénan atrobe. E por ta nos, e, e, ban bisa e, e siman di luna ku nos, nos ta un tiki malo, pero tòg wèl nos a bai mondi, nos a hasi kiko nos mester hasi, nos a mantené nos mes limpi, asina mes hasi tur kos ku tur lokual e mucha hòmbernan ta hasi. So mi ta haña esei ku e ta prueba kada bes, awor ku nos ta bai na grupo number tres ku hey nos por tur kos i nos ta logrando i hasta e parti ku ora bo kaba e parti di formashon sosial ku bo tin e papelnan anto pa bo bai over na e parti militar mes, as in Arumil tambe nos tin mucha muhénan ku ta haña oportunidat einan, anto awor ki nos tin dos ku ta bayendo over, dus nos komo hende muhé no tin límite. Korekto, límite ta nos ta ponele. Anto Jessica e nan mi kier bai, kuantu tempu kaba bo tin ta hasi esaki? Kuantu, mi ta bisa atrobe, storianan successful bosonan tin di esaki? I manera Nicole a menshona ya boso tin dos ku ta bai traspasá pa e parti Arumil. Ke men kuantu tempu bo tin ta hasié? Korekto, nos tin e trayekto mes ta desde 2011, novèmber nos a kuminsá ku e promé grupo, pero e tabata semper pa mucha hòmber. Na aña 2021 nos a kuminsá ku e promé grupo di mucha muhénan i mi tin ku bisa ku e tabata un un bisa un pilot group. El a bai sumamente bon. Aña pasá na ougùstus nos a hasi di dos grupo di damas i bo ta wak ku kada bes tin mas interes. Tabatin hopi inskripshon bèvorbel pa e grupo di SBT dos damas i awor kinan nos a kabi kuminsá dus hopefully tambe tin hopi interes e fonan. Pasobra manera Nicole a menshoná it doesn't matter si bo ta un hende hòmber òf un dama, nos komo dama tambe por. Anto e parti manera el a bisa e parti bunita ta nos tabata aña pasá na novèmber na Kòrsou nos a partisipá ku diferente ehersisionan ku e grupo di mucha hòmber di Kòrsou i bo ta wak supermente proud di nos mucha muhénan ku ègt nan a hasi hopi nan bèst ku asta mi por bisa ku nan a sobresalí riba e mucha hòmbernan pa e parti di e parti militar e parti trainingnan korekto dus e tabata un eksperensia no solamente hopi nice pa pa wak e ora nan kon tur nan kon kon hopi nan a siña den un korto tempu Pero tambe parti nice ta ku nos a topa ku e mucha muhé, e ta di Keurmil, e ta promé dama den Korps Mariniers ku a terminá su opleiding militar. Ku nan a por a papia ku e dama di su eksperensia, úniko dama den e tur e hende hòmbernan i tambe ku el a make it. Anto esei tabata un motivashon tambe pa un di nos mucha muhénan dama ku ta a pasa ful e selekshon pa ke opleiding di militar i awor kina nan sumamente orguyoso ku Tur si tur kos bai dun ku Dios su poder, Augustus e ta na Kòrsou pa kumsa su opleiding militar. Anto nan mi kier a puntra kuantu te awor aki a logra make it te por ehempel drenta e parti militar? Awor ki nan mi tin sinku hoben ku a finalisá pero tur ta mucha hòmber den un periodo di dos aña. Nos tin sinku mucha hòmber ku a terminá dos tabata dos aña pasá si mi no ta ekiboká a terminá nan opleiding i awor ki nan aña pasá tres di nan. I awo kinan mi tin dos mucha, un mucha hòmber eigenlijk ku a disidí e ta bai ora nan ta hami opleiding. Dus di mi muchanan di SVT ta dos hóben ta bayendo Kòrsou augustus awo kinan pa hasi opleiding. Boso ta wak un kambio Nicole den nan? Vooral mi ta papia kinan pa e mucha muhénan ora nan drenta ku nan make mei ku nan kaba e opleiding akinan si nan ke sigui nan mai sigui lógikamente. Pero boso ta wak un kambio den nan di ora nan drenta i ora nan sali? Si mester nota ku e trayekto ta un aña largo. E ta parti den dos fase. Dus bo tin e kuater luna ku ta e parti militar, anto ocho luna ku nos ta focus riba stage, nan ta haña kursonan èkstra di nos ya partner, kolega Enseñansa pa Empleo. Dus nan ta haña yen manera tools manera mi ta bisa pa hèrmènt pa asina nan por agregá esei na nan bagahe. pa asina nan por ta miho persona, no solamente pa nan mes, pero tambe pa logra tur nan logronan di manera ku nan kier. E e ya e parti bunita ku mi por bisa semper ta bo ta wak e kambio. Por ta e no ta nos tur no ta wak algo grandi pasobra nos tur ta kambia otro, pero bo ta wak e desaroyo, bo ta wak ku ik zeg maar iets, un hoben ku a drenta shai por ta awor aki ta para dilanti un klas ku ta bai papia. Of bo ta wak ku el a bai un stage un kaminda unda e mester hiba e palabranan en zo. Bo ta bisa, hu, no bo sa un hende asina ketu. Of bo ta wak ku un persona ku no ta tin ban bisa meta, nan no ta tin kon unda jefrouw, unda mi ta kuminsá ku esei? No, kiko esei ta? Mi semper ta gusta kuminsá na nombra un par di kosnan positivo di bo mes. Hopi bia nos no por. Bo ta haña hopinan jefrouw? No, mi nunka no a haña un compliment. Anto ora pa awoki despues di un aña bo ta tende ku nan ta, no, mi ta orguyoso di mi mes pasobra mi por hasi tal kos i tal kos. Bo ta wak e manera ku nan ta wak nan mes den un un lus positivo ku bo ta bisa bo sa, gosh, esei, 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 esei Bo ta tin transforma un hoben su bida, no? Juist, Anto e juist. transformashon aki nan e dia di mañan por yud'é. E ta kaba su skol si e no a kaba. Si el a kaba e por e ta haya mas Confidence, e ta haya mas seguransa den su mes. E ta bai solicita mas facil ainda pa un trabou. Y si e no make it mes, e riba su CV, esaki ta yuda e hopi mes. Y hasta por motiva e bisa bo, si mi por esaki, mi por sigui studia. Bo sa kico, mi ta haya trabou, pero mi ta bai sigui studia. Pasobra aki na Aruba, awendia tin hopi posibilidad. Universidad di Aruba, mi ta keda apoya nan. Bo por studia aki mes den cas. Awendia no ta, antes nos ta pensa abogacia awo kita bo. E universidad ta amplio sha nan, bo bai den tur richting. Hasta den e parti di richting di engineering bo ta bai awendia na Universidad di Aruba. Pero e ta hopi importante pa inscripcion. Ki dia bo sta habri, kiko tur mester bin cune, cuan torna, unda. Y by the way, nos ta bai tin open dag na Mariners Kazerne tambe dia prome. Caminda cu bo por bai full dia e nano. Tin asina hopi booths nan ta bai tey, dus diferente, mi ke sa boso tambe ta bai ta cu boso booth pa duna informacion. Pero cuminsa na e parti inscripcion. Si, nos a cuminsa caba, dus hopinan cu ta interesa, hopinan dama, nan ta, nan mester por ta entre edad di diesisiete cu binticuatro aña. Nan por wak riba nos Facebook page di Formacion Social streepje SVT. Nos tin ya caba un register link cu nan por click y ora nan yena nan informacion. Of nan por yama nos semper na nos oficina 522 5352 y haci un afspraak cu nos pasobra cu no ta solamente inscribi pero nos tin un selectie procedure tambe cu nan tin cu haci diferente actividadnan. Of nan por mail nos tambe na info punt formacionsocial at gmail dot com. Pa asina e orenan a tuma contacto cu nos pa mas pronto posibel pa nan pasa cerca nos pa nan intakegesprek y asina tambe nos tin tur e informacionnan pa e parti actividadnan cu mester start. Manera Xiomara a menciona nos tambe ta eta un y mei nos ta bay tin nos tent banda di e landingsbaan di e helicopter o bisa banda di Arumil, esey ta nos partner tambe den e trayecto akinan cu nos ta bay tin un stand cu informacion y nan tambe nan por registra di biaha si nan tin interes. Dus e ta si hobennan tin interes no ta solamente damanan. Pero tambe otro aña bijvoorbeeld semper nos tin dos grupo, na maart nos tin otro grupo di mucha homber, dus si kalke kos tin un hoben ya kaba ku ke pone su nomber inscribi of mayornan tin un hoben ke ke pone nan nomber, por hasi esaki tambe. Pasobra semper nos tin un lista di espera ku hobennan ku no a make it pa e grupo ku a start, nan por semper keda inscribi, anto asina ku nos start ku inscripcion pa e grupo nobo nos ta tuma kontakto ku nan. Kevin, tur kos ta posibel. Ta bo e kier mester ta prome na prome luga. Anto no mester wak pasobra un di nos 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 e parti di e proseso di selekshon ta e e e test fisiko. Anto mi ta gusta pone enfasis riba yes fisiko ta importante pero no tene miedo pa registra pasobra ay no mi no a bai gym of mi no ta asina fit. Esei ta esei ta parti di e proseso esei ta parti tambe di bo desaroyo personal ku bo ta wak tambe ku mi a kuminsá miskien no asina físiko bezig want awor aki ata mi mi kurpa a kuminsá kambia el a kuminsá forma dus no wòri ku e kuestion di ai pero mi no sa kore òf so tur esei tambe ta algu ku e ta e ta hinká den e trayekto dus nos a kuminsá ku un nulmeting unda e grupo ta na komienso nos tin koleganan profeshonal pa asina nan por hinka un skema den otro Pa asina yuda nan yega unda nan mester yega, anto konhuntamente komo un grupo nan ta elevá e ora nan pace di wèlta ta kore, wèlta ta push up. Dus tur kos t'ei pa bo siña, tur kos t'ei, e team ta hinká den otro tambe, nos tur t'ei pa apoyá i sostené e hóben, manera ku nan disidí ku esaki ta kiko mi ke hasi, anto ku nan logra drenta, nos tur t'ei asina pa. yuda nan e ora ei bai dilanti. I Jessica, importante di esaki ta ku bo asta si bo a gusta, bo por sigui. Korekto, esei ta e parti bunita. Esei tambe ta bai outomátikamente o e ta depende di bo input? No, e ta depende, e ta eksigensia si di Arumil ku nan mester tin un opleiding, e ta mavo of ekivalente, esei si ta nan eksigensia, pero si bo tin si bo tin un meta nada no ta imposibel. Bo por bai skol bek, mi tin hobennan ku a kaba e trayekto, nan tabata den derde mavo, nan no a kaba, nan a haña motivashon pa sigui skol bek anochi, dus hasi SVT den dia, sigui skol anochi, kaba ku SVT, sigui vierde mavo, kaba su skol, Mi ora aplica anto el a drenta tambe awor kinan mi ta hopi orguyoso di bisa cu e ta mi colega pasobra e ta un militar. Berdad? Si. Dus einan bo ta wak y a banda nan mi tin hobennan cu tin mavo caba of equivalente anto e ora nan nan ta nan ta inscribi y ta pasa den e seleccion tambe. Dus e ta importante pa sa tambe cu no solamente inscribi tambe den e parte militar pero nan tambe tin un seleccion hopi mas estricto cu anos y bo tin cu pasa den esey tambe pero e parti di e pluspunt cu nos tin den e trayecto ta cu nan ta e ta manda un voortraject. Dus nan ta haña e promé kuater lunan ku ta mi tòg ta hopi intensivo e parti kiko ta un bida militar, kiko ta pa ta un militar. Pasobra e ta algo ful otro. E ta e parti disiplina, e parti ta ku bo tin ku bo ta skucha i hasi, e parti ta ku bo tin ku bai den mondi, den e bivaknan tambe, traha ku otro, tin hopi pasenshi ku otro, hopi pasenshi ku bo mes pasobra bo ta haña hopi toolsnan pa ta kon pa bo ta mihó persona. Pero abo mester kier. A nos ta ei, manera Nicole a menciona, nos ta ei pa yuda, nos ta ei pa motiva e hobennan, no solamente si nan ke bira militar, pero kiko nan ke hasi next tambe. Si ta pa trabou, si bo ke bai skol, etcetera, nos ta ei pa yuda, pero komo hoben abo mester kier wòrdu yuda tambe. Pero e storianan aki, mi ta yam'el eksitoso, ta bini pasobra bosonan tambe ta yuda nan, no? Esei mi ke bisa. E no ta bai only, pues esta mi ta spanta hende loke Nicole bisa hopi importante. Nan ta pensa e parti fisico, ay pero ami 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 no por haci tur loke un mucha homber por haci. Pero logicamente cu ayudo bo por haci esey, bo por logra yega e mesun level ey cu nan tur ta. Di un dia pa otro nan ta yega hinca bo den anto ban moldea bo anto traha bo den otro cos, no ta bai. E ta segun bo forsa y loke bo por tambe. E loke mi kier a puntra banda di esaki so, Por ta tin muchanan ku ainda ta studiando, nan ke drenta, nan por apesar ku nan ta studiando ainda? No, jammer genoeg, bo no por hasi tur kos pareu, vooral si nos kumsa bijvoorbeeld na augustus ku un grupo, pasobra ki ta pasa ta e prome fase, e kuater lunanan e parti militar tambe ta hinka den diferente fase. Dus asina ku nan drenta, nan ta ful tres siman paden. Nan no tin komunikashon ku otro persona, nan no tin selular ku nan, nan no tin un social media nada, e parti ta no tin ku focus riba nan mes. E tres siman nan ta nan ta full bezig, nan tin full un dia di programa y despues nan ta cuminsa bay weekend cas despues di tres siman. Y asina bo ta sigui bay cu tur siman bo ta full paden na kazerna, anto despues bo ta bay weekend cas, anto tiki tiki den e tres lunanan cu ta bayendo bo ta tin ora tin solamente durante dia na kazerna, anto den weekend bo ta liber sowiso, pero ki ta pasa ta cu si bo ta cuminsa un scol, un scol bijvoorbeeld ta cuminsa september, Ya, e orina nan bo no por bai bo no por bai les. Pasobra bo ta bo mester ta full bezig ku e trayekto, pasobra e ta dinámika e ta maken tambe di dinámika di e grupo. Pasobra bo ta un grupo, e focus ta bo tin ku traha den team, bo bo tin ku yuda otro, e partinan e orinanan tambe di orinanan tur mester traha pareu, tur tur ta huntu, tur ta uno, nos tur ta tur ta bira uno, e orinanan ya e ta bira difísil si bo tin un hóben ku no ta intensief bezig ku e trayekto. Ke mene mihó kos ta ku ora e bo ta tuma tempu pa hasi esaki ful un aña, anto despues bo por sigui bèk. Sí, nos start na mart como di bisa, pero mayoria bia ta mucha hòmber, nos grupo di mucha hòmber nos ta start na mart. E ora ya kaba e tweede fase e tin chèns di bai un skol anochi. Pasobra e ta durante dia e ta bezig ku nos, ya kaba den e tweede fase ku e ta kore stage na un kompania, e ta na kazèrna un dia pa siman. E ta na enseñansa pa empleo tambe un dia pa siman pa diferente cursonan. Y ora anochi e ta liber pasobra ya nan nos no ta laga nan traha of por estage anochi. Dus ora nan e por bay un school anochi bijvoorbeeld of e por haci un online schooling tambe Dus esey si por? Si, esey si por. E tweede fase. Si, e tweede fase si e por haci esaki. Tempo pa haci esey. Awel, mi ke gradici bosonan y invitacion sigur paso open dag tambe bosonan ta bay tene na Manis Kazerne pa asina aki duna tur informacion akinan, corecto? Sí, korekto. Mi a bisa e ora nan asina ku tin un hóben ku tin interes, tuma kontakto ku nos mas pronto posibel òf pasa na Mariniers Kazerne un di mei. Nos ta bai tin nos tent pa ku informashon tambe. Dus no hesitá, no warda pasobra ku ya e ta dura pa nos hasi aktividatnan ku nos tin planiá. Dus mi ta bisa hóbennan òf mayornan ku tin hóbennan aserká nos mas pronto ku ta posibel i bin inskribí. Hopi danki Nicole i Jessica, agradesido na bosonan. Un dja dia aki nos ta bishitá nan. Durante cu nan ta haciendo e formacion di nos muchanan, Ami ta hopi entusiasmá di entrevistá nan i wak kiko tur nan ta hasi, por ehèmpel den un dia ayera na Margis Kazèrne. Danki na bosonan. Pa ora aki e bon konseho aki rato mi ta bèk. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Pasado bo tin ku konosé pa bo por para den presente i tin un bista pa futuro. Bo historia bo tin ku kont'é pronto a traves di Telaruba. Bueno, asina ki tambe nos yegando na e parti final di otro edicion di Nos Mainta. Pa nos tabata un placer haci esaki pa bo, cu un informacionnan sumamente valioso cu nos a tende awe. Sí, y manera bo sa, nos tin un compromiso cu nos ta bay warda e parti di e parti militar anto di formacion di muchanan. Vooral pa mucha muher cu ta un dos aña nan habi esaki. Y wak con bon e ta bay, Ivan. Y cu, bo sa, mi ta, esaki mi ta hopi pro e pa transforma bida di hobennan. Cu hopi bes nan no tin kisas mucho pa haci den nos comunidad, nan ta un dropout of nan a caba pero nan no ta haya trabou. Anto pakico no? Manera mi ta bisa semper, Ivan, caminda bo haya oportunidad, probeche. Pasobra e dia di mañan e conan ki riba bo CV ta bay yuda bo. Sigur, sigur. Cu esaki nos ta desea bo tur un dushi djerason. Cuida curpa y nos ta topa bek djabièrna pa otro edicion bibo y directo for di studio di Telearuba. Bye. Nos mainta. Tur cos bon. La Voz de América presenta. En histórico juicio penal contra Donald Trump subió el primer testigo al estrado. Ayuda militar a Ucrania está a un paso de convertirse en ley mientras Kiev resiste el avance de Rusia. Informe anual del Departamento de Estado nuevamente señala abusos de derechos humanos en Cuba, Venezuela y Nicaragua, entre 200 países. Y tras las huellas del coyote, La Voz de América lanza un informe especial sobre el tráfico de migrantes en Texas. ¿Qué tal? Les doy la bienvenida al Mundo al Día. Soy Yasmín López. En Nueva York se iniciaron hoy lunes los argumentos de apertura del juicio penal, penal contra el expresidente Donald Trump. La fiscalía y la defensa presentaron sus argumentos y el primer testigo del caso fue llamado al estrado. Ángela González está en vivo con el desarrollo de esta audiencia desde la Corte de Manhattan. Ángela, ¿qué es lo último? Yasmín, este es el quinto día de juicio a Donald Trump y la jornada de este lunes terminó más temprano y esto debido a que uno de los jurados suplentes fue excusado por el juez debido a que tenía una cita odontológica. Cabe recalcar que es imperativo que los 18 jurados, los 6 suplentes y los 12 titulares estén presentes en caso de que los suplentes deban reemplazar a los jurados titulares en caso de eventualidad. También trascendió que los jurados serán anónimos, es decir, protegidos en este juicio. Este lunes comenzaron los argumentos de apertura del juicio penal contra Donald Trump en Nueva York. A su llegada al tribunal, el exmandatario habló para desacreditar el proceso y la cantidad de evidencias aportadas por la fiscalía. La gente entiende lo que está pasando. Esto es una cacería de brujas y es una pena. Sale de Washington. Está en coordinación con Washington. Incluida la oficina del fiscal del distrito, está en coordinación con Washington. Trump enfrenta 34 cargos relacionados a presunto fraude fiscal en el forjamiento de registros comerciales para ocultar los pagos por 130 mil dólares a la actriz de películas para adultos Stormy Daniels y hacerlo pasar como un pago legal durante su campaña presidencial de 2016, lo que podría considerarse como interferencia electoral indebida, según la fiscalía. El equipo de abogados del expresidente defendió su inocencia. El primer testigo en ser llamado al estrado fue David Pecker, quien según la fiscalía compró el silencio de otra modelo, Karen McDougal, sobre una supuesta aventura con Trump para que no se publicara y evitar afectar la campaña de Trump de 2016. Los fiscales reforzaron ante el jurado el argumento de que el juicio es sobre una conspiración criminal y encubrimiento. Habría sido un honor formar parte de un jurado como este, pero creo que dejaré que mis compañeros neoyorquinos asuman la ardua tarea de decidir el destino de este hombre y de este país. El jurado quedó conformado la semana pasada luego de entrevistar a unas 200 personas. Uno de los integrantes seleccionados dijo estar preocupado por la atención mediática que tiene el caso. No obstante, permanecerá como titular luego de reunirse con el juez Juan Merchan. Y la seguridad en las afueras del tribunal también incrementó con cordones policiales adicionales y la presencia de ambulancias.